Xigayi xo sungula loko ku ri a ku na tissue kwala. Na mi xeweta vamakwerhu hi vito ra Hosi Yesu Kriste, ku rhula a ku ve na n'wina. A hi khongeleni. Ku pfuniwa ka hina ni ku tshemba ka hina a swi ve eka loyi a nga kona, loyi a ri kona, loyi a nga ta va kona, ni ka Yesu Kriste, mbhoni leyo tshembeka ni hosi ya tihosi ta misava. Amen. A hi sukeni hi yima hi yimbelela swin'we risimu ra 172, hi yimbelela tindzimana hinkwato. 172. Ingoma yi tshamisekile. Hi hlanganile kwala ku yingisa ku vava ka Xikwembu ni ku chaveleriwa rona. Hikwalaho ka ku hundza la misaveni ka makwerhu Nyiko Rodwell Mkhuna, xirho xa kereke ya Evangelical Presbyterian Church in South Africa, Mukreste wa kereke ya Giyani, muakatiko wa muti wa Giyani Section D1, munhu wa tiko ra Afrika-Dzonga, mufambisi wa ntirho sweswi nkarhi wa n'wina. Inkomu. I muchaveleri wa moya wa nga. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Ni xewetile, ni twarile. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Loyi a nga mahlweni ka n'wina i Wisani Mishini na my co-program director Mr. Kulani Banda ka mfundhisi wa siku ra namuntlha ka valanguteri na vayimeri va kereke, then ku na family, friends na Milosa. Ku na xitiviso, we are live on Facebook, so if ku ri na lava va lavaka ku share the link with those who are unfortunately va nga ri ku na hina eka siku ra namuntlha, you can do so, or mi ta cheka our event service providers, va ta mi nyika link and then hi kota ku va hi share. Ta va hi sungula ntirho wa siku ra namuntlha. Mfundhisi va pfurile ntirho hi xikhongelo. Hi ta amukela item number 2 i ku amukela ku nga Nkuna Tiyani, ku ta va na him. Item number 3 ku vika nkosi, Papa Abraham. Number 4 matimu ya mufi ku nga Nkuna Clement, ku ta va na item hi boys choir. Number 5 ku va rito hi vanghana ku nga Tlangelani Bevula, Clut Hlomela na Rose Chauke. Ku va rito hi vana ku nga Nyiko Yinhla na Xiluveko, i Xiluveko. And then number 7 rito hi vamakwavo, Lindiwe na Glenn. Number 8 rito hi vamakhelwani, Mavanyisi Ntsako. Number 9 rito hi vakokwani, Mrs Marika KG. 10 rito hi ANC. I believe kuna representative from ANC. I love it too, but whoever it is, ni vonile Mr. Respect va kona la. And then rito hi va masipala, na vona ku ta ta loyi a nga ta va yimela. Rito hi va ndyangu ku nga Mr. Nkuna KD. Rito hi va kereke, Mrs. Mushwana J. And then hi phameriwa rito ra siku ra namuntlha hi mfundhisi. So hi ta va hi vitana, ku na ti-items leti hi nga ta vitana hi 1-1. I believe hi ta va hi nyiketana, loko ku ri ku swin'wana se swi vulavuriwile, let us just skip, ku va hi kota ku khipa nkarhi wa hina. My co-pilot Mr. Banda hi ta va hi pfunana. Sweswiwani hi ta kombela ku amukeriwa, ku nga Nkuna Tiyani. Mi nga pfa mi yimisa hi chorus. Ni ta kombela va ku, Rudwell a ri munhu wo rhandza ku yimbelela, so I believe hina hi tivaka a hi yimbelela swin'we. Loko hi kombela item yo yimbelela, u nga chavi ku yi sungula from le ndzhaku. Kereke na n'wina will rely on you. Nkuna Tiyani as a ri kuteni, a hi kombela ku hi yimbelela hi va hi pfunana. Inkomu. Yesu wa hina u ta va na hina, hina ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hina ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hina ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hina ku nga heriki. U ta va na hina, hina ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hina ku nga heriki. Ni xeweta nhlengeletano ya Hosi hi vito ra matimba la Yesu Kreste. Amen. Loyi a nga yima hala mahlweni a va endlangi xihoxo, va swin'wana va nga va kha va tiva hi swin'wana, a va endlangi xihoxo, hi yena Nkuna Tiyani. Mina na nkulukumba lowu nga tlela la va papa wa hina hi vamakwenu, se i mkhulu lava. Amen. My task is very simple. Lo yimela ntsena ku ta amukela. So far a ni kumangi mavito kumbe ku ri na vanhu lava va nge le ka switulu swa le henhla hi ku ya hi le hi ku ya hi organization ya ANC. So loko vo tshika va fike late, Va ta tisa mavito hala ka ti-program director leswaku va va amukela hi ku xiyenge lexi xi ta va xi hundzile. So hi ku tala ntirho lowu ni nga vitaneriwa wona, ni rhandza ku amukela munhu un'wana na un'wana loyi a nga kota ku ta hi khoma xikarhi hina va ka Nkuna esikwini ra namuntlha. Hi amukela vatirhikuloni, colleagues vo huma a Polokwane, lava va nga ta va ta khoma xikatla, lava nga ta va ta sapota sesi wa hina Sisi Lindiwe. Tlhe ni amukela colleagues all the way from Johannesburg, lava va nga ta va ta khoma xikatla makwenu kumbe buti wa hina Glenn. Tlhe hi amukela ti-colleagues leti ti humaka kwalomu ti nga ta ti ta khoma xikatla va family ya ka Nkuna. Hi tlhe hi amukela va kereke ku va mi hi pfumelerile ku ta hi ta lahla buti wa hina la. Hi tlhe hi amukela vaakatiko va Giyani hi ku angarhela ku va mi tile namuntlha mi ta hi pfuna ku hi chavelela no heleketa mabuti wa hina endlwini ya yena yo hetelela. Hi swigavagava swo hambanahambana ka n'wina, ni chava ku siya because ku na vafundhisi na vamhani mfundhisi, mi ngo na hina mina ni kopela leswi van'wani va rhandzaka ku swi vula va ku all protocol observed. Se twanani mi amukelekile. A hi yimbeleleni. Ni tshama ni attenda nkosi wun'wanyana, ni nge vuli vito, mara kun'wana kwala South Africa, xivulavuri xin'wana xi ku ma amukeleka, endlani hinkwaswo leswi mi kotaka swona. Se la a ni tshame kona la mahlweni a ku tshame bava van'wana vo tlakuka va ku himpava va ba loyi a nga tshama la tlhelo ka yena. Se va vutisa ku hi mhaka va ku mi ni kota ku ba, that's why mi te hi endla swin'wana na swin'wana leswi mi ni kotaka swona. So na mina ni endla swin'wana na swin'wana leswi ni kotaka swona, mara ku nga ri leswi swi nga ta khunguvanyisa va muti, ku nga ku yimbelela na ku cina. Va Nkuna va ni rhume ku hinkwenu n'wina mi nga ta vulavula la, endlani ku loko mi heta ku vulavula hina va ndyangu hi nga sali hi vavisekile, kambe hi sala hi chavelelekile. Inkomu, Xikwembu xi mi katekisa. Ha khensa swinene, hambileswi mi nga hi valangiki ku khensa, mi yimele ku amukela. Inkomu, Xikwembu xi va na n'wina. And I feel like we're making this more difficult than it is. We are too tense. We were too close with the person who is in here, our beloved brother, our mentor, a father and everything. I think for us to have a better start, I will give divine time A hi banyana, hi xalamukanyana. As it is, we need to be supporting the family than to making it worse for them. So I xalamukeni, hi tisa va family. Let's not be tense, let's not be too relaxed. I hanyeni just like our brother here. Inkomu. After the next two items. Divine lead us, hi yimanyana, hi va right, and then inkomu. Kombela two items, ku nga ku vika nkosi na matimu ya mufi ti landzelana ndlela leyo, and after tona hi ta kota ku yima hi continue ya mahlweni. Inkomu. Eka vafambisi va ntirho wa siku ra namuntlha eka kereke ya APC SA, eka ndyangu wa ka Nkuna, maxaka ya ka Nkuna, vanghana va Roodwell, vakokwani, vahahani, ndyangu wa Giyani, ndyangu wa ANC, Lindiwe, vamakwavo, Glenn ni vamakwavo hinkwenu, vatukulu ku nga Xiluvelo Yinhla, ti-cousins hinkwenu, tikereke ta ku hambanahambana leti nga kona exikarhini ka hina, ni vanhu hinkwavo lava nga kona exikarhini ka hina lava humaka kule ni le kusuhi. Na mi xeweta hinkwenu vito ra matimba ra Yesu Kreste. Na mi xeweta hinkwenu vito ra matimba ra Hosi ya Yesu Kreste. Hi rhandza ku khensa Xikwembu na loko xiyimo xi te tani tanihi va Nkuna. Roodwell a ku ri n'wana eka mina loyi a rhandza vanhu swinene, loyi a ri na order eka munhu un'wana na un'wana, a tshama na munhu un'wana na un'wanyana loyi a ri kusuhi na yena, whether i lonkulu kumbe i lontsongo, a fita in ka vanhu ka munhu un'wana na un'wanyana. He was also a peacemaker. Roodwell u sungurile ku vabya kwalomuya ka va 2019 to 2020, nkarhi yaleyo va COVID. Loko a karhi a vabya, a wu ma mavabyi lama ma ku tika, sweswo swa ku va munhu a pfa a khohlola switsongo tanihi vanhu vhele swi va hi ndlela yaleyo. So swi fike laha a nga a wanyana swi nga ri swo tika. A ya exibedhlele laha a treat-iwa kona, mara loyi a tirha ngopfu na yena a ku ri dokodela leyi a Benstall, Dr. Gumede. Hi yena loyi a nga tirha ntirho lowukulukumba swinene, hikuva loko a karhi a pfa a tikeriwa hi yena loyi a hi pfuna. Nkarhi wun'wanyana a ta kwalaya kaya laha ta n'wi pfunela kona, nkarhi wun'wana a n'wi teka hi movha wa yena a famba na yena exibedhlele a n'wi nyika ti-treatment hi ndlela yaleyo. So a pfa a admitiwa xibedhlele, mara hayi leswiya swa ku ya tlela. Hi swi vonile, mara hi swi teka ku ri hayi i swilo switsongo vhele, because a nga ri munhu loyi a loko a swi n'wi sungurile a fanekele a ya tlela xibedhlele. So hi Sonto lowa ti 17 a ni ri akerekeni, ni kuma call ya ku huma ka makwenu wa yena Ntwanano, a kombisa timhaka ta ku papa tsutsumani mi ta halela. Loko ni fika a ni zanga na ha tshama kerekeni, ni lo na ni huma kwalaya ni ni tsutsuma kunene ni ya ekaya. Loko ni fika ni kuma leswaku ri ku na timovha laha kaya vhele. Dr. Gumede na vona already se a va fikile. So va n'wi directa ku ri tsutsuma u nghena hala ndlwini. Loko ni ya fika le andlwini ni kuma ku ri himpela Rudwede u fambile. Ni rhandza ku vikela vamakwavo Lindiwe Glenn na vamakwavo hinkwenu Tiyani Ntwanano Ntshunxeko Nhlangano Nhlayiseko Nhlolo Nhlawuleko buti wa n'wina loyi a mi tshama na yena ngopfu minkarhi yo tala hi loyi a nga la mahlweni ka hina. Ni rhandza ku vikela vakokwani va ka Nkuni leswaku ri ntukulu wa n'wina Rudwell hi loyi a nga la mahlweni. Vakokwani va ka Mavunda hi loyi ntukulu wa n'wina la mahlweni. Mhani Priscilla, Mhani Patricia, n'wana sesi wa n'wina hi loyi a nga tlela la mahlweni. Kereke ya EPC SA in South Africa. Mukerekerikulobye wa n'wina hi loyi a nga etlela namuntlha. Vanghana va Rudwell, ndzi lava ku mi vikela na n'wina leswaku ri munghana wa n'wina loyi a mi hungasa na yena, loyi a mi tshama na yena, loyi a mi cina na yena, xipano xin'wana xi tshovekile. A mi nga ha ta tlhela mi cina na yena, mi nga ha ta n'wi vona. ANC laha a ri phati ya n'wina, na n'wina na mi vikela emixweni lowu leswaku ri Rudwell hi loyi a nga kona la mahlweni. Ndyangu wa Giyani, maxaka, hina hinkwenu ka kona haleno na mi vikela emixweni lowu leswaku ri Rudwell loyi a ri muakatiko wa muti wa Giyani a nga ha ri kona. Hina tanihi ndyangu hi ta twa ku vava swinene loko ho twa munhu kumbe vanhu va vulavula leswaku va hlanganile na yena. Hina hi swi vonile tanihi ndyangu leswaku Rudwell u fambile. Tanihi ndyangu hi swi amukerile, hi swi vonile ku vabya ka yena, hambileswi a swi nga tikanga. Hi ve ka shock ya ku va a fambe hi ndlela leyi a nga famba hi yona, a nga tlelanga embedweni a vabya. But tanihi ndyangu ni la ta mi tivisa leswaku ri hi swi amukerile. Hi nga ku Xikwembu xi nga hi pfuna hi hinkwerhu ka hina tanihi ndyangu leswaku leswi hi swi vonaka la mahlweni hi kota ku swi amukela hi kongoma hi ya emahlweni. Mara ni lava ku tlhela ni hundzisa leswi eka ndyangu kumbe eka muti hinkwawo ka Nkuni ku ri ina Rudwell i fambile, va ha sele Lindiwe na Glenn. A hi va pfuxeleni vana lava, va hi dinga, va lava ku phutseriwa hi hina, va lava ku hlayisiwa hi hina ku ya emahlweni. Loko va hi vona hi va tshinelela swi ta va khoma kahle. Ni rhandza ku khensa Xikwembu swinene ku va xi hi fikisile kona hi nga fika kona. Inkomu vafambisi va ntirho. Program director, vafundhisi va hina, vandla ra ANC hi ku angarhela na vachaviseki va hina loko va ri kona, tihosi ta hina na tindhuna ta hina loko va ri kona, va ndyangu, vanghana, all protocol observed. Na milosa hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. A hi ngo amen, a hi ngo amen. Dankie. Mina ni nga hi Malani, hi mina Nyiko Clement Nkuna, ni nga papantsongo wa mufi, ku nga Ruthwell, ku nga Nyiko Ruthwell Nkuna. Vito leri ri nga compassionate, ri nga universal. It's not a common name, but it's got a lot of compassion and mercy. Ntirho wa mina wu olovile swinene. Wu nga va wu olove njhani na? Wu olove hikuva ni kule na mufi, ni ri papantsongo wa yena, ni tlhela na munghana wa yena. Matimu ya hlayeka hi ndlela leyi lava van'wani va n'wina ma vitanaka e biography. Nyiko Ruthwell u velekiwile hi ti 3 ta September 1980 exibedhlele xa khale xa Khensani kwala eGiyani. A ri mativula ya Sirha Rufus na Winnie Nkuna, ntombi ya ka Mabunda. Mufi Ruthwell u sungurile tidyondzo ta yena exikolweni xa le hansi xa Ndzalama Primary School, laha a hi nghena swin'we, laha a nga pasa ntangha ntlhanu leyi namuntlha mi vitanaka e grade 7. Kusuka kona u yisile tidyondzo ta yena emahlweni exikolweni xa le henhla xa Risinga lexi nga kwala eGiyani, leswi boti ku nga vatswari va yena na nghamu ya vona a va rhandza tidyondzo. A nga helelangi eRisinga ntsena, u yile a ya nghena exikolweni xa valungu eMeridian College ePolokwane. U sukile kona a ya eNkwangulatilo Education Center leyi nga le eUnigas, laha a nga pasa ntangha khume leyi ku nga grade 12 namuntlha, lava khale a va yi vitana form 5. Mufi Ruthwell u yisile tidyondzo ta yena emahlweni eIntec College leyi a yi kumeka edorobeni ra Pitori, leyi vitanaka Tshwane namuntlha. Ku va a dyondzela ku va e graphic designer, vatswari va yena va n'wi sungulele bindzu ro dyondzisa ku chayela movha, leswi hi swi vitanaka e driving institution hi language ya vadyahlampfi, laha a nga pfuna vantshwa vo tala ngopfu va kwala Giyani ku chayela. Loko hi vona vantshwa vo tala va kha va chayela, Ruthwell u contributile. Ku fambisa xikolo a swi nga olovi hikwalaho ka mabyongo ya yena ya xibindzu. Rude Boy a ri munhu wo sungula wa ku pfula bindzu ra vutiolori leri a va ku i Fontana Fitness, leyi vo tala mi yi vitanaka Health Fitness, laha vanhu a va hungasa kona hi vutiolori no tlakula tinsimbhi. Swigatlagatla swi sungule na Ruthwell. Rude Boy a ri munhu wa migingiriko swinene na ku rhandza ku pfuna vanhu. Hi swi vonile vo tala, ni nge zi ni tlhokovetsela, mintirho ya vulavula. A ti endlela mintirho yo hambanahambana leswaku a kota ku tihanyisa. N'wana boti a ku ri an entrepreneur. Mufi u siya n'wana wun'we ku nga Nyiko, vamakwavo vambirhi ku nga Lindiwe, Glenn na vatukulu ku nga Yinhla na Xiluvelo. Etlela hi ku rhula n'wana boti, etlela hi ku rhula mavutana, mavuta va yi twile ku xonga ka yona. Until we meet again. Khensini. Hi kombela this guard of honor ne tichomi na un'wana na un'wana loyi a ri close na Rudwell. Can be or your relationship a yi hundza vuchomi, hi va hi kha hi cincana cincana. So let us honor him for the last time, hikuva mi honora the request ta hina. Ti support family to see us united even ka siku ra yena ro hetelela. Hi nga va 6 at the time, hi xota hi vambirhi. So na ANC n'wina mi kona nkarhi wun'wani hi ta nyika na kereke nyana just for 2-3 minutes just to do the guard of honor. You can see. Sweswiwani ku na item boys choir. Kombela hi va hi tshunela na risimu leri hi nga ta va hi yima hi rona. Sweswiwani nkarhi wa hina five past seven, a hi beni change down, hi gaina nyana speed nyana, hi kota ku va hi fambisa program ya hina kahle. Boys choir. Yeah. Ni na ku tshemba leswaku we've honored our friend and our brother Rutwell. Hi ta kombela rito hi vanghana. Ka ti-programs ta hina, hi na 3 wa vanhu, but Mr. Hlomela hi yena a nga ta representa vanghana. Mr. Hlomela. Okay, thank you very much. As Hlomela a pfukeni, rito hi vana nga Nyiko, Yinhla na Xiluvelo va ta va va kha va prepare, and then ku ta va na item by Charmaine Banda. Can see. Kambe Muxe a ku ka Hosi Xikwembu, we n'winyi wanga, kusukela khale mina nandza wa wena a ndzi nyikiwanga hi tlhelo ro vulavula, ndza nonoka eku vulavuleni naswona ndzi na mangangamelo. Kutani hambileswi u vulavuleke na mina a ku hundzuluki nchumu. Eka vafundhisi, eka vafambisi va ntirho, eka vafundhisi va ndyangu na n'wina vakhale va hlonga hi ku va hlonge hi ku angarhela, ndza mi losa ndzi ri ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Mina vito i wa ka Hlomela, ni muakatiko wa kwala Giyani a D1. Then kereke ni nghena EPC SA exifundzheni xa Giyani West. Ndzi nga se ya kule, ndzi rhandza ku khensa nkarhi lowu ni nga nyikiwa wona ku yisa marito mambirhinyana manharhunyana hi munghana wa hina Nyiko Rutwell, Rutboy Nkuna. Mina na Rutwell a hi vitana na vo mzalamzala. Mina a ndzi munhu wo vulavula lomu ku nga na ntshungu. Futhi swilo leswi ndzi nga, ndzi nga a hi swilo leswi ni nga nyikiwa swona, kambe loko va ndyangu va ni komberile ku ni ta yima laha ni yimela vanghana, ni vone swi fanerile ku ni kota ku yima ni vulavula. Xivandla lexi switwi swa mina swi tikumaka swi ri eka xona namuntlha, xivandla lexi yimeke eka xona, xivandla lexi ndzi nga vekiwa ka xona i xivandla lexi a ndzi nga hleketi ku xi nga pfuka xi nga humelela. Ina, himpela loko hi hanya ha swi tiva ku rifu ri kona. Vanhu va hi hanyaka hi swi tiva ku siku rin'wana va ta hi siya. Kambe a ni nge se tshama ni swi hleketa ku munghana wa mina Good Boy, mzalamzala u ta hi xupukela hi ndlela leyi. Mina na mzalamzala kule swin'we a D1, hi nghena exikolweni a primary, xikolo xa primary a nghena a Ndzalama. Vunghana bya hina byi vuye byi tiya swinene le xikolweni xa Ndzalama, and then hi vuya hi hambana loko hi ya exikolweni xa le henhla, hi nga hela hi ya ka swikolo swo hambanahambana. Mara hambiswiritano vunghana bya hina a byi tiye ngopfu ku fika la mina lava mi tivaka va swi tiva ku ni tshama ni kha ni kumeka laha ka Rutwell, ku fika la thicara Mathonsi va nga za va ni thya va ku hayi wena a wa ha ri Tludi Hlomela, hi wena Tludi Nkuna, hi mhaka ku i tshama i ri kwala. Mzalamzala, munghana wa hina, hinkwavo vanhu lava nga va na nkateko wo hlangana na yena va nga pfumelana na mina loko ni ku a ku nga eka hina vanghana va yena muyisa loyi a ku nga ri munghana ntsena, kambe a ku ri munghana wa rirhandzu swinene, ku tlhela ku va munhu wo lulama eka vanhu hinkwavo. Mafenya a ku ri swakudya swa hina. Loko se a nghenele tinsimu ta handbook ni va twile na boys choir la, a kha a bathela, a hi ri na ku tshemba na hina lero hi ta helela tilweni hinkwenu. Ruth Bauer a ri ni nyiko yo kota ku endla leswaku un'wana na un'wana loyi a dzumbaka na yena A titwa a ri na nkoka. A hi talangi hi nga na yona nyiko leyo. Loko ni tsundzuka kahle, ku na ntlawa wa vatswari lowu a wu ri kona le mugangeni wa hala ka vona, a va wu vitana ku i Ntwanano. So vatswari a va hamba hi ti-December, va huma ti-trip, va famba na vana. Mara ku fika nkarhi la mzala a nga decide ku yena a nga ha fambi na vona, se u kurile. Ivi ku va na December yin'wani, tanihi hi ntolovelo, va fambini vatswari va ya tripini. Se mina na mzala a hi teki swimbalo swa khale hi ya xavisanyana la Bestall ku hi kuma swimalani. Leswi a hi lava ku endla swona ku ri ku ba tiphati byin'wana, a hi lava ku tseleka phati yin'wana yikulu. A va fambise sweswo vatswari, na hina hi teka mali liya hi nga a hi ri na yona, hi ya xava swa phati, hi rhamba na vanghana. Loko se ha ha tshamile kwalano, loko hi ku tla ageyidini, hi loko papa Rigwele va nghena, moya wa vona a wu hetlele hi ku rhula. Va nghena hi nga va hleketelelanga. Leswi a hi chuhise swona na mzala. Loko se va nghena, mina se hi le ku ni yima ni tlakukaku ni va vulavurisa. Ivi mzala a yi hlaya yi pfariwile, a ku hayi, mina loko i le ku va vulavuriseni, a tsutsuma a nghena ndlwini, a ya swi switima tona leswi a hi swi veketele tifirijini. Hi vheta hi va hi ponise sweswo. Hayi, u nga chavi mzala, a ni nge boxi hinkwaswo, ni ta hi gimeta kwala. Swi tele ndzi nga swi vulaka hi munghana wa hina, kambe eka hinkwaswo, loko ha ha lelana na yena, loko ha ha n'wi tsundzuka, loko namuntlha ha ha hlangane laha, a hi tsundzukeni vutomi byo saseka lebyi Rudwell a byi hanyeke. A hi tsundzukeni mafenya lawa a ta va a ri laha loko Rudwell a ri kona. Vunghana lebyi a hi ri na byona na munghana loyi wa hina, byi nga ka byi nga herisi hi rifu, hikuva ku hava xilo na xin'we lexi tlulaka rirhandzu. Hambi munghana wa hina a nga va ku a hi siyile hi nyama, moya wa yena wa tintswalo, wa rirhandzu, wa ku hanyisana kahle na van'wani, wu ta hanya etimbilwini ta hina hi laha ku nga heriki. Mzala, xivandla lexi u xi siyeke etimbilwini ta hina i xikulu, naswona a nga kona loyi a nga xi pfalaka. Hambi hi ngo hlengetana hi ringeta ku xi hlengela, a hi nge swi koti. U hi siye na gome, ha tikeriwa. Swi ta hi tekela nkarhi ku tolovela ku hanya u nga ri kona. Laha u nga kona, tiva leswaku hi ta tshama hi karhi hi ku tsundzuka. Etlela hi ku rhula munghana wa hina, etlela hi ku rhula vakutani, u ta tshama u ri emiehleketweni na timbilu ta hina hi laha u nga heriki. Inkomu. Amen. Of message to my dad. Daddy, I know it has been a while since we saw each other, but you have been in my mind. I wish we had more time together to play, to dance, and sing with you, to share my achievements with you, and to grow old by your side. You will always have a special place in my heart. All I would like to say is to thank you for being an amazing dad to me. You have shown me love, kindness, and respect. Just know that I will always love you from the bottom of my heart. I am going to miss our phone calls. Go well, Dad. Go well, Father. Love you always till we meet again. Namhlanje hinkwenu hi vito ra Hosi Yesu Kreste, amen. Namuntlha ni ta ku hlayela ka speech xa Papa Hosi. I have so many memories of the times we spent together, and even though you are no longer here, I'll cherish them forever. I miss your laughter so much and the mischief in your smile. When I feel the sadness welling up, I'll remember it a while, for though you are no longer here, you'll never be truly gone. So long as I have these memories, your spirit will carry on. So until I see your smile again, I'll hold you in my heart and mind. Avuxeni nhlengeletano ya hosi. Minjhani? Na mina ni pfukile. I miss you always, Uncle Matt. My heart has been broken since the day you had to go, and the memories I treasure daily are in the tears that still flow. You're in my thoughts every day, and that's how it will always be. For you may be up in heaven now, but you'll always be with me. If only I could have the chance to see your face once more, or to hear your voice one final time, just like it was before the day that heaven calls for me, would be a relief from all this pain. I will run to you with open arms, and we will meet again. Thank you. Hi khensile ti-items leti nga hundza. I still feel like we are still tense. It's hard for us as directors or program facilitators here ku vona n'wina mi ri more down than us, and I think we need your audience, you the audience, ku mi hi tlakusa na family. But I think lexi nga nkoka xa sweswi, xi nga xa nkoka sweswi i ku hi va ni ku tivisa ku ti-toilets ti to this side, so loko ntumbuluko wu vitaneli lava nga handle, let's use this exit, lava nga hala we can use that exit, and then we turn to this side hi ta kuma ti-toilet ta hina. Sweswi hi ta ya ka item ya xa main banner before hi fika, then the next one ku ya va ya rito hi vamakwavo Lindiwe Ndlela. Inkomu. First of all, I'd like to say that thank you, Lord, for another day. These are the words that Bodhi always casting Shawo every single day. Avatar. So, Shamin Banda, I bend. What's happening here is that so we'll be singing together. When you see us like this, it's because of Bodhi. We call him Bodhi, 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 you know. Yeah, Banti, I think I was still, 10 years, 9. I was still very young. So these girls will help me to sing today because Malume has always been there. Malume bought even Shimbaro Christmas, the calculator, Shashkola, everything. I know the one figure, the ones that look good, actually, you know, my twin won't at the end, but he was a giver. Mastiva and Gweno, I couldn't end. So, hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Thank you. What I'm doing now is we had another family, in that family one, love. Pfuxela. Ndza mi pfuxela nhlengeletano ya hosi hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Loyi a nga yima haleno i Hani, Hani wa vana. Ni rhandza verse ya Ecclesiastes chapter 3 verse 1 leyi ngo xin'wana na xin'wana xi humelela hi nkarhi lowu Xikwembu xi nga wu veka. I never thought ku ka siku ra namuntlha ni ta va ni yime laha hi kha hi heleketa buti. As much as a hi swi tiva ku a vabya, we were never ready. N'wana mhani, papa Nyiko, papa Hulu wa Yinhla, malume wa Xiluvela, buti wa mina ku ri munhu wa vanhu. A ngo va a saint just like any other person. Na yena a ri na swihoxo swa yena, but he was a loving brother to us. He was a leader, my gossip partner. Mina na ha vurhongo va swi tiva na vanghani va mina loko hi ku voma 4 5 vurhongo loko byi hela na swi tiva ku na hi pfukile. Sungula ku ba ti-voice note hi hleva munhu strong. So na sweswi loko ni tshamile no pfula ti-voice note letiya ni hleka ni ri one. A swi le ku hi oloveleni, to be honest, ni tlhele ni bile. Everybody expect me to be strong hi ku hi mina mhana kona hi ni hinkwaswo. Nkarhi lowu ka papa na mhani a ni yimile, mara this time around a ni lava ku mi hembela swa tika, cause I never thought ku ka nkarhi lowu swi ta va hi ndlela leyi. A hi nga se swi langutela ku vulavula ntiyiso, mara Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Buti wa mina a ku ri munhu wa vanhu, hi laha ni swi tivaka hi kona. Ni rhandza ku khensa Xikwembu ku va xi hi nyike nkarhi na buti, xi hi pfunile ku hanya na yena. Sweswi a hi hanyisa swona hi ri vanharhu. WhatsApp group ya hina sweswi yi lonely ngopfu. Ya ta vuya. But ni rhandza ku khensa ndyangu wa ka Nkuna, papa Abraham na Mantsoko Rhulani. A ni swi tivi ku ni sungula kwihi n'wini. Ni nga endlela swikolo, mpfhuka mhani na papa va famba. Loko hi ku lexi ni jump-a hi lexi a ni swi tivi ku ni ku sungula kwihi, mara ni rhandza ku mi khensa ni ku Xikwembu xi ni katekisi ku ya mahlweni xi ni endla hi tintswalo. Ni khensa vanhu hinkwavo lava nga hi seketela ka ntirho lowu ku va wu fikela wu nga kona namuntlha. Rhandza ku khensa kokwani Emma in absentia. Kokwani Emma va ni hlayisela buti wa mina na loko hi nga ri kona va ta n'wi swekela va n'wi hisela muroho, tiacha na hinkwaswo. Loko za va fona kokwani lavele muroho wa va yisa. Khensa va mhani mina hinkwavo va la Giyani, va mama Cynthia, va mhani Priscilla, na vona loko va twa ku buti a nga pfukanga va tshinela. Khensa ni ta ku yini, a ni swi tivi ku mi yi vitana yini WhatsApp group leyi nga kona la Giyani ya ti-condolences. Ni khensa ni vuyelela ni ri Xikwembu a xi mi endli tintswalo, la mi nga fambula kona a xi ya mi ngetelela. I know it was not easy, mara mi hi seketele swinene, swa chavisa. Swa chavisa leswi mi nga hi endlela swona, Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo. Ni khensa kereke ya mina ya EPCSA ya kwala Giyani na ya le Polokwane. Hi Sunday ni vuye kerekeni, ni nga tivi, a ni ri kerekeni actually. Loko swa buti swi humelela ni nga tivi nchumu. Loko ni fika ndlwini ni hlangana na they were there hi xinkarhana xitsongo, va ta ni seketela va ni komba rirhandzu. Ni khensa na mfundhisi wa mina, mfundhisi Tlhavela, khensa swinene nseketelo wa n'wina. Khensa vanghana va mina, ni nga sungula kwihi vanghana va mina loko yo a ni swi tivi. Within 10 minutes xiyindlwana xa mina xexi a ni nga boda ka xona se a xi tele, va kha va ni seketela va ni endlela hinkwaswo. A ni swi tivi ku ni nga va mani handle ka n'wina. Ni ri Xikwembu xi mi katekisi, xi hlayisa vunghana bya hina, hi hlayisana ku ya mahlweni. Mi nga swi endleli mina ntsena, mi endlela na van'wana. Ni khensa Ndzali, Ndzala Mangwenya. Ndzali na yena a hlayisa buti. Ni khensa na K Hlulani, a va hlayisa buti swinene. Ni khensa Ntwanani, malume Ntwanani, na n'wina a mi n'wi hlayisa buti swinene na khensa. Ndzi tsundzuka loko sweswiya swa vuvabyi byo byi hamba swi sungula mi ni fowunela mi ku sesi swi la mi vuya. Mina Glen a yi rhandzi ku vuya hi mhaka ku wo fana na mina. A kaya na ha ku rhandzi, swi nyika ti-bad memories, so a ni tali ku vuya hi mhaka sweswo. So buti na yena u ta kuma fana na Glen last weekend a vuyile. I think a ta ku leleni na buti for the last time because a ku ri after how many, I think 2 years a nge se vuya kaya. A va ta ku lelani mina na mina I last saw buti hi ti 6 ta March. Loko ni xava xibayisikirani loko ni ya surprise n'wana mhani, leswi u nga n'wi byeli nchumu, wena wo fika u ku ni kwala nyangweni. Loko ni fika ni ku yima gate-ini, loko a ni vona he cried. Like he was so, a hi navelela swa kahle hi ri vambirhi. Na n'wina ma swi tiva mi nga na hina ka Facebook, a ta tsala ku ni navelela vana va mhani na mina kwala va nga kona mintirhweni, ku va tirha kahle. And a ku ri hava munhu loyi a ni hype-a ku fana na buti, ma swi tiva na le ka Facebook a ta ku sesi wa mina le ndhowini xi sasekile a xi tluriwi. And a swi ni tsakisa hi ku a swa kahle, ndzi rwa ku kahle. Ni khensa Doctor Gumede. Doctor Gumede khensa ku va mi hlayise buti wa mina. Ku sukela loko a sungule ku vabya, you've been there. Mi n'wi tlhogomela, mi n'wi hlayisa, swi kha swi nga olovi, mara mi hi seketela till the last day na loko swi humelela UK. Rhandza ku mi khensa swinene ku Xikwembu xi mi katekisa. Khensa vanhu hinkwavo lava nga hi seketela. Va Malume Tsetso, you drove Malume Glen from Joni hi Sunday. Khensa swinene. Na lava ni nga rivala mavito ya n'wina, swi tiveni ku na mi khensa. And a swi vuli ku a ni mi recognize, na mi recognize swinene, ni ri Xikwembu xa musa. Xikwembu lexi ni xi khongelaka, lexi nga ta hi hlayisa na Glen ku ya mahlweni, lexi nga ta hi kotisa, a xi mi endli hi tintswalo. Inkomu. Na mi xeweta hinkwenu. Before ni vulavula ni ya mahlweni, a ni ta kombela risimu leri ni nga ri requesta, because it was one of his best songs. Loko ro tlanga a hi rhandza ku ri chayisa swin'we loko va hi tshame endlwini. Na last time loko ni vuya hi ri tlangini, so a hi kha hi tibulela vhele, because mina na Misa loyiwani loko hi kuma hi tshame swin'we a wu nga ta tshemba ku i buti wa mina ni design ya yena, because a hi ri tichomi swinene. A ni vitana Zito, mhani n'wi vitana Root Boy. Hinkwaswo a swi rhelela mani, swilo hinkwaswo a swi famba kahle loko ni na Misa loyiwani. Swi ni khome offside too much, it wasn't easy for me. So Trouble all over my mind. was a loving person. He loved us as vamakwavo wa yena. He used to check us as siblings. Nje loko yo va hi miyerile ka group ya hina hi ri vanharhu, a ta pfuka nampundzu a ku ka n'wina ka wa mi nga ni xeweti, ma swi tiva swa kala ku va na sesi so na buti, so na buti a swi ri tano. He was a responsible brother who always taking care of us. He was very proud of our progress as his siblings. Every time a tshama ka kasi ezito u vuya rini ka no ka a yi ri bonga wana ni ta jika no. A father figure to us and to everyone around us, a uniter and a straight talker. A ri boha xi nga jikajiki. If ku na swin'wana a swi fambanga kahle kumbe u bayiza, a ta ku byela kahle ezito leti ta chansa leti. And u swi vona ka vhele loko u ze u vula ri boy ku loyi wa chansa, u swi vona ku ya impela wa chansa. A hard-working person who was centered in business. So, hey, Mr. Loyi, I will miss you, my brother. I will miss you, my friend. Rest in peace, bro. Love you. Thank you. pfa hi continue with this guard of honor. After la ta kombela tichomi again lava nga se fikaka la mahlweni na n'wina mi vuyanyana tichomi ta Roadwork. You know the item hi vamakwavo. The late Dr. Miles Monroe says that the greatest act of a leader is not measured by what happens in your presence, but what happens in your absence. Lindiwe spoke of leadership, Glenn spoke of a father figure from Rootwell, and it's unfortunately is no more. Glenn, everything now rests on your shoulders. You are taking over. Sweswi hi wena mkhulu, hi wena papa, hi wena boti. Sweswi the calls that you used to do to Rootwell seeking for advice, se hi wena sweswi u fanela ku processa u advisa khoma sesi Lindiwe ku ya mahlweni. We want to thank also na lava hinkwavo va nga vulavula, mi le ku vulavuleni kahle. Let's pick up the pace. You know we are being assessed hi vakulukumba va kereke ku loko ku ri na swilo lava cheka ku a ni hi vulavula hi succession plan. We usually yi endla swona na although se hi hundzile ka youth, but we really want to appreciate swivulavuri hinkwaswo. So rito hi vamakhelwani, loko rito hi kokwani Mrs Maringa KG va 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 ri ku tilunghiseni na vona va tata amahlweni. Mavanyisi nkarhi wa n'wina. Eka mufambisi wa ntirho, eka mufundhisi, eka vayiweri hinkwenu, maxaka ni vanghana, ni rhandza ku mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste, amen. A programming va tsale ku ni yimela as makhelwani, mara ni rhandza ku mi byela ku Rootwell a ku ri buti wa mina hi xiviri, a ni ri ndzisani ya yena, even if a hi nga ri maxaka direct. Vatswari va hina a va tlharihe ngopfu. Vatswari va hina ka Mavanyisi na ka Nkuna va create cohesion between vana va vona, ku ri vana va vona loko xinhongani xi ya atlhelo xi ya ka next candidate, va ta sala va khomana va tiya. Vatswari va hina va ka Mavanyisi ni va ka Nkuna a va rhandzana ngopfu. Rirhandzu ra vona ri fika ka point yo na hina ri hi khumba, na hina hi ze hi rhandzana. Rootwell, Lenzito, Lindiwe ni va rhandza ngopfu, i vamakwavo va mina, and I will always be there for them. Ni kombela ku mi byela xihundla xin'wana. Vatswari va hina loko va bebula vana va vona, Rootwell a ku ri munhu wa 1980, sesi wa mina i munhu wa 1981, sesi wa mina wa vumbirhi i munhu wa 1983, Malindi i munhu wa 1983, mina 1986, Lenzito 1987, Tsami 1989, and I would like to believe even the late Musa was 1989. So loko mi swi vona, ma swi vona ku na family planning yin'wana yi nga va yi discuss. But by so doing, mina ni rhandza ku appreciate ku ri a va rhandzana vanhu lavawani. By so doing, na hina hi rhandza vamakwavo va hina. Ku na forward point leti ni nga kombelaka ku ti identify kumbe ni mi hlamusela tona leti hi mina personally ti describe nkulukumba lowu a nga tlela laha. Xo sungula, loko ha ha kula hina, nkulukumba lowu a hamba a hi dyondzisa ku cina, a hamba hi cina swinene. Hi ya compete. And a make sure ku ri a wu lose xistepe. Loko u lose xistepe hi sungula masungulweni. So hi ku kombisa so, nkulukumba lowu was very passionate. Loko wo za a khomeketa xilo, a famba na xona to the bitter end. Hi vuye hi ya compete ni vo Chachulani and so on. A na ha tsundzuka hi winile. Hi winile, a hi winanga. And then point ya vumbirhi, ni rhandza ku vula ku nkulukumba lowu a ku ri munhu wa music. Over and above swa ti-boys choir, swa vo bandla laha swo dyohadyoha, nkulukumba loyiwani a ri munhu wo rhandza music. Na two wa ti-artist leti ni vona nga ku mina loko ni yingisela tona ni hleketa nkulukumba loyiwani. Number one i Mdu. Born Dwele, Mdu a dume between let's say between 1995 na vo 2000 a dumile. Lembe rin'wana na rin'wanyana loko Mdu a humesa album, vo Rudwele a va kuma khasete. A ni swi tivi ku a va yi kuma kwini, mara va kuma khasete hileswaku laha a xiphaza ku ta tlangiwa Mdu waya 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 until xirheyidwani xi decide ku luma khasete liya hi ku karhala. Artist ya vumbirhi leyi ni nga ku loko ni tlanga music wa yona eish swa ni khumba, ni hleketa Bot Rudwele, i Oliver Mtukudzi. Hey, a rhandziwa Oliver Mtukudzi to the point yo after zemuku hey Bot Rudwele nga ku va huma hala Masvingo hala because of he really loved that music. So loko ni twe timhaka ta ku hundza ka vona misaveni, ni vuye ni yingisela risimu rin'wanyana leriya ra Neriya over and over because he loved that song. So ku na part yin'wana ve ri muzawo ri no ra ka Neriya, part liya ni ze ni yi gugula ni ku hayi swi vula yini swona. Se va ri swi vula ku Neriya mi nga vileli, Neriya i na Xikwembu. So ni rhandza ku transcenda marito malama ku mzayo ra ra ka Bot Rudwele, meaning ku ri hi nga vileli Bot Rudwele, Bot Rudwele i le mavokweni ya Xikwembu, a yo amukela. And then xa vunharhu lexi ni lavaku, point ya vunharhu leyi ni lavaku yi ku mi hlamusela yona leyi nga ni endla ku ni twisisa ku Bot Rudwele i munhu wo tlhariha. Ku fike nkarhi wun'wanyana loko ha ha kula, a ku ri na leswiya swo bridge tifoni ta Telkom. Lava swi tivaka va swi tiva, lava nga swi tiveki a ri dzungi. So Bot Rudwele va vuya va ni dyondzisa ku bridge phone u ndlisa ku yini. So minkarhi yo tala a ni ta tikuma ni ye a kamareni ya vona hi ku a va koke ntambu ya Telkom va nghenisa laha a kamareni ya vona. So loko ni twa ni navela ku fona a ni ya kwalaya kamareni ni fika ni fona laha. So in a way munhu ni kota ku understanda ku ri he was very smart, a va tlharihile Bot Rudwele. And then xo hetelela point i ku no twa nga na ku tiva bana, na ku tiva a ni se a swi vupfile a xi swi twisa ku xi ya ku injongeni. Loko wo bayiza i vutisa ku i xurhini i onhile, loko wo he budla muzidini ku ri a kita ka ba ku lava xipitsanyana swi rhelela va swi tshame kun'wana. Alright, hi nga ha waste nkarhi, ta khensa mafambiselo ya ntirho namuntlha the way hi fambisaka swona na lava swi vulavula swi nga hundza. Hi ta nyika the next two items nkarhi, ku nga rito hi ANC na rito hi va masipala. Inkomu. Inkomu program directors, nkarhi lowu mi nga hi nyiketa wona eka va Kuna na va ka Mavundza ka Pastor Maswanganyi na kereke hinkwayo, na va ka ti-pastor tin'wanyana lava mi nga va mi ri kona laha xikarhi kumbe hi nga mi vonangi, na swirho swa tikereke hi ku hambananahambanana. ka vurhangeri bya xintu na varhangeri va hina aka government. Nga ti tivi kumbe ni nga ta ka ni nga swi koti ku ti xaxameta. Ndzi rhandza ku mi xeweta aka xikan'we na n'wina hinkwenu hi ta hi tisa ti-condolences kusuka etimbilwini ta hina hikuva hi kunene hinkwerhu hi weriwile hi khombo leriwani na ku va hi pay our last respects to comrade that we dearly love. Indeed, it was a purposeful life well lived. Laha vunyingi bya hina swi nga va ku na nkoka leswaku loko swi koteka hi swi landzelela ka mintirho leyi na yena a kota ku yi endla na loko yi nga fani. But what is important is to live a purposeful life. Hi khensa ngopfu hikuva Comrade Rodwell a tswariwile eka ndyangu lowu nga n'wi pfumelela nkarhi na space ku tiva leswaku aka tipolitiki kumbe xidemokirasi lexi hi nga ka xona mhaka yikulu ku tirha leswi hi nge equality and quantity. Vunyingi bya swirho kumbe nge ni swi kombisa hi ndlela ya ku quality hikuva u tisa swa nkoka leswi swi lavekaka eka nhlangano kumbe eka vutomi lebyi u byi hanyaka eka vanhu van'wanyana. Kambe quantity hikuva u tisa tinambara kumbe u tatisa tinambara eka ntlawa lowu u joyinaka wona. Kambe leswi ndzi rhandza ku vula ku Comrade Rodwell a representa leswi hi nga ta ku is high and mature and advanced debates or ideological consciousness. A ngo tatisa tinambara ntsena eka nhlangano wa African National Congress. And na van'wana lava nga vulavula earlier mi swi khumbile leswi a mi khumba hi xiswona. Ni tshemba ku na hina hi nga laha vo tala hi ta kopela leswaku loko hi wela ka minhlangano yihi kumbe yihi hi nga tatisi tinambara kambe a hi hundzeni ka tinambara hi tlhela hi va na ku tinyiketela ku tirha leswi swi lavekaka hi xiyimo xa le henhla. Ha swi tiva leswaku va tele vanhu lava va tshamaka endzhaku va nga lavi ku nghenelela eka nchumu mara va ri vo sungula ku lamenta kumbe ku complaina loko va hlangana na swiyimo. Comrade Rodwell a nga endlangi tano, u nghenelerile a va involved na yena hi ku joyina vandla ra African National Congress hi ku a swi twisisa leswaku ku rila kumbe ku lamenta loko u vona swilo swi nga fambi ku yime etlhelo kumbe swi nga fambi hi ndlela leyi wena u lavaka ha yona a hi swona leswi nga kahle. A swi twisisa kahle leswaku ours is a constitutional democracy as opposed to a parliamentary democracy, and leswi a swi twisisa ku ri ku the constitution is the supreme law of the country leyi nyikaka ti-separation of powers aka the executive, the judiciary na parlamente, and yi pfumelelaka leswaku va na ti-checks and balances aka leswi humelelaka laha swi vulaka na leswi xikarhi ka swin'wanyana. Ku ri na loko vanhu kumbexana va fanele va khomiwa loko va endle swilo swa ka swi nga ri kahle, hambi va ri swirho swikulu laha tikweni, va fanele va kota ku khomiwa ku nga ri na interference leyi nga kona kumbe ku nghenelela ka van'wani vanhu. Hambi loko swi vula ku van'wani va hina hi fanele hi khomiwa, mi nga hi rileli mi twi nga ku i mhaka leyi nga ri ki kahle, i ku ta va ku endliwa leswi nawu wu nga ta va wu vula swona. Kambe nakambe a tlhela a swi twisisa leswaku hi fanele ka xiyimo lexi hi nga ka xona hi defenda na ku defenda revolution na ku advance the transformation agenda leyi sunguriweke kusukela hi nghenile eka mfumo in 1994. Whereas a lot has been done ku cinca vutomi bya vanhu, we know ku ka ha tele swilo leswi fanelaka swi endliwa kumbe swi lulamisiwa, particularly timhaka ta corruption leti hi hluphaku, timhaka ta unemployment na lack of services in some areas. A swi twisisa swinene Comrade Rodwell ku va swilo leswi ri kona swi lead-a ka ku vanhu general ku va na outcry, and nkarhi wun'wani yi ri justifiable ku va vanhu va rila hi swilo swesweleswo. Kambe nakambe u nghenelerile ku make sure leswaku hi ri hina hinkwerhu hi tisa ku cinca loku lavekaka kumbe hi lulamisa swiyimo. A ri na ku twisisa Comrade Rodwell eku hanyeni ka yena leswaku endzhaku ka 1994 loko hi nghene aka power, the enemy never relaxed, kumbe va tshika va ku nghene vantima va ta tifuma swi kahle. They were not happy, hikwalaho va nga collapse National Party ku endlela leswaku swi nga ha tiveki na ku nala i mani kumbe va nga byarhaka vutihlamuleri, ivi va ya va suka va ta na DA, va ta na a common agenda ya ku lwisa leswi a swi ta fanele swi humelela. Mara van'wana va suka va tsutsuma hikuva va nga ta yimela leswi a swi ri kusuhi na ku humelela, leswi a va nga swi tivi ku i yini. Aka matiko hinkwawo na kwala tikweni ra hina va swi tiva kahle leswaku after about 20 years or so ku fanele ku va na mhaka ya ku cinca mfumo kumbe va lwisa ku swilo swi onhaka. Sweswi leswi vulavuriwaka, ku vulavuriwa timhaka ta coalition government, and hi va hi swi twisisa tanihi ANC na Comrade Rodwell a swi twisisa kahle leswi leswaku a swi fanele swi nga humeleli. ANC yi tiyimela hi yoxe leswaku yi kota ku wina, yi ta yisa emahlweni ntshunxeko wa vanhu va ntima. Loko nkarhi ni ta vulavula switsongo ni ta gimeta i ku Comrade Rodwell a swi twisisa leswaku nyimpi leyi nga kona swi tikomba ngopfu hikuva ku fandiwa swiphataphatana leswo tala, swi fandiwa hi vanhu lava va nga khale ka valala va hina, va na xikongomelo ende i ku wisa ntsena African National Congress. And a yo va nyimpi leyi nga langutana na ANC ntsena, kambe yi langutane na vantima, ku nga hina Africans in particular, but black people general. Hambileswi lava hi onhelaka hikuva va endla ti-corruption na swin'wana, va nga hi pfuniki ka xiyimo lexi, hikuva endla ku kwata ku va ka xiyimo xa le henhla. Loko hi nkarhi hi ta yi twisisa mhaka leyi, i ku nkarhi hi kwatile, mhaka leyikulu hi fanelaka hi yi twisisa a ku ta va leswaku hi nga endli leswaku hi kwata ku fika laha hi onhaku vun'we bya vantima aka nyimpi leyi hi nga langutana na yona, ngopfungopfu yi nga misava hinkwayo, leyi hi nga swi tekaka nga ku i nyimpi ya kwala ndzeni ka tiko ra hina ntsena. Hikuva sweswo swi fana na loko u kwatile wena u ri munhu kumbe u lava ku dlaya xin'wana xiharhi lexi ku xanisaka, u vi u rhanga hikuva we u nwa poison leyi u nga yi endla, u hopa leswaku u lava ku cheka ku poison leyi xana ya tirha na. U ta kuma leswaku u heta ku va leswi nga ta tlha swi hlupha wena n'wini. Nala loyi hi nga na yena u tlharihe swinene, u onha a ku vavisa i nkarhi a pfurhetela, ku fana na kondlo leri lumaka munhu ri heta nenge kumbe swinkunwana, mara u nga pfuki nkarhi ri ku lumile aka vusiku hinkwabyo, hikuva ri tlha ri fufuthela. Ni swi tiva kahle ya ku gimeteni ra ni swi tiva kahle, ri tlha ri pfurhetela leswaku eku heteleleni u nga swi koti a ku pfuka ri ku bayizisa. Comrade Rodwell a rhandza nhlangano wa yena swinene, and lexi nga va ku kahle. leyinene hi ku hi swi tiva kahle leswaku rifu nkarhi hinkwawo ri tlherisela vanhu endzhaku, ri affecta family, ri hi affectile hinkwerhu. Mi ri va ndyangu wa ka Nkuna a mi lahlekeriwangi mi ri n'wexe, na African National Congress yi lahlekeriwile swinene hi xirho xa nkoka. Ende hi ri tani hi ri long live the undying spirit of Comrade Nyiko Roodwell Nkuna, long live. Inkomu swinene vafambisi. Inkomu xa ku sungula ni rhandza ku xeweta eka vafambisi va ntirho hi vambirhi ka vona. Ni teka nkarhi lowuwani ni ku eka vamavutani, eka vahlave va ka Mabunda na mi xeweta na n'wina tona ni xewetekile. Hi xeweta eka murhangeri wa kereke ya hina leyi kulukumba swonghasi, ni xeweta eka ti-stakeholders hi ku hambanana ka tona leti hi nga na tona namuntlha haleno. Mo teka nkarhi lowuwani hi vone kona bya president ya business chamber, Giyani Business Chamber, Comrade Vusi Chauke. Ni xeweta eka vurhangeri bya ANC eka siku ra namuntlha byi rhangele hi Comrade Silas Makhuvele, xikan'wekan'we na branch yi rhangeriwe hi Comrade Thombani. Ni xeweta eka va swirhundruni va matlhari kusuka kula na le kusuhi, vakhandli va nhlonge hi ku angarhela, eka khanselara wa kwala kaya khansela Msisinyani. Mina ni khansela Cedric Baloyi tanihiloko va vurile, ni ri executive committee member ya Greater Giyani Municipality, hi karhi hi tirha swin'we na meyara hi masiku ni minkarhi. Mo ni teka nkarhi lowuwani ni joyina vakhandli va nhlonge na vayoweli hi ku angarhela, hi tisa marito ya ku chavelela eka ndyangu wa ka Nkuna. Loko mi ta va mi weriwe hi papa ra ntima, hi swi kumile ku xin'wana xa xirho xa hina loko va ha sungurisa laha mfundhisi va vone kahle ku muakatiko wa Afrika-Dzonga, mara ni nga tlhela ni vula futhi ku muakatiko wa Limpopo Province wa Mopani District tlhelo Greater Giyani Municipality award level eGreater Giyani. Mo hi teka nkarhi lowu hi lava ku khensa eka ndyangu wa ka Nkuna ku va a va hi kombe nhenha eka vutomi bya hina loko a ha hanya, nhenha leyi nga swi kota ku endla ku vutomi bya vanhu va ku tala byi cinca swinene. Na hina hi nga va timbhoni kumbe hi nga mbhoniyela ku ri a hi karhi hi swi vona hi ri mfumo leswi a va karhi va swi endla hi masiku ni minkarhi eku cinca vutomi bya n'wana wa n'wantima, ku vutomi bya n'wana wa n'wantima byi languteka. Swi kona kwala ka matimu ku ri hi wun'wanyana loyi a ri thicara, a ri lecturer, a ri na driving school ya yena, laha a nga dyondzisa vanhu va ku tala swinene kwala Giyani ku dirayivha, va va ti-professionals, va dirayivha hi ndlela ya xiyimo xa le henhla swinene. A Giyani ha swi tiva ku vaakatiko va ku tala va specialize hi ku loko va kuma ntirho va specialize ku xava movha, timovha leti ta ku durha swinene. Se hikokwalaho ka sweswo vukona bya yena kumbe contribution ya yena hi ri mfumo ha tinyungubyisa hi byona swinene. Mo tlhela ni vula ku ri na loko a ta va a tumbuluxe le la ngopfungopfu a ku jimeriwa kona, hi swin'wana leswi a swi hi veka mepeni hi ri Giyani. Hambiswiritano ni nga vula ku hi ri vaakatiko va Giyani hi na vuvabyi byin'we bya ku a hi swi koti ku seketelana kumbe ku sapotana loko hi sungula mabindzu. Ende i ntlhontlho lowu hi nga na wona Comrade Vusi ya ku a hi yini hi ya dyondzisana. Loko mo ya hala va Venda mi kuma ku ri no ikhonomi ya kona yi jikajika kaya. Loko ku ri garage va chela petiroli kwale kaya, loko ku ri i bindzu ro karhi va sapotana va ri hi xivona. Hina hi fanele hi yimela vanhu va ku va huma India, va huma Somalia, hi kona hi nga ta sapota. Hi yo mhaka mabindzu ya vaakatimeni va ka hina a ma talanga ku ma hanya ku ya emahlweni. A swi lavini mavutani laniwani loyi n'wi heleketaka siku ra namuntlha ku hi pfuxa hi ri vaakatiko, mara hambiswiritano a swa ha fambangi hi ndlela swo tala swa kona hi mhaka ya ku pfumala nseketelo. Se ni ta ku eka vaakatiko a hi dyondzeni kumbe nkosi lowu a wu hi dyondzisi kumeka xoku hi tlhela hi ya hi ya hi seketelana. Mara hi lava ku khensa hi vuyelela swinene ka role leyi a nga yi tlanga eka vutomi bya hina. Mo ni vula handle ko kanakana ku ri vana a va karhi va vulavula va ku a hi xavela ti-calculator, a hi xavela swiambalo, ene sweswo ha nyungubyisiwa hi swona swinene. Khosa a endlela ku ri no vana lava va va na vumundzuku lebyinene. Se hi marito huma lama la ta rhamba vaakatiko ku ri a hi tekeni vana hi va yisa xikolweni in honor of Comrade Ruth. Cause swi na nkoka ngopfu ku ri vana va kuma education, va kuma dyondzo leyi nga ta endla ku ri va va na vumundzuku lebyinene. Mo na ha vula tano ni vula ku ri ni ri mfumo ni nge fambi, ni yimele mfumo ni nge fambi hi nga lahelangi hi pimanyeta swin'wana na swin'wana leswi humelelaka mfumo. Hi na mintlhontlho va vule ni Comrade Silence laniwani leyi kulukumba swinene leyi hi hlanganaka na yona hi masiku ni minkarhi. Amongst others, ha swi tiva ku ri no hi na mintlhontlho ya water shedding a Giyani. Mara ku na vanhu loko President Ramaphosa a karhi a lwa hi masiku hinkwawo ku ri lava nga onha a va khomiwi, i le ku lweni naswona sweswo hi mhaka ku ri no hi onheriwile kwala ndleleni hi vantima va ka hina lava a hi va va improve evuton'wini, vona va teka mali ya mfumo va yi tirhisa hi ndlela yo ka yi nga ri kahle. Va ku tala va kona namuntlha va tsutsuma va tumbuluxa tiphati tin'wani ku la ta defender corruption leyi va nga yi sungula, ende sweswi hi vavise ngopfu. Nelson Mandela, President Mandela i tirhe kahle, President Mbeki i tirhe kahle, President Motlanthe i tirhe kahle, President Ramaphosa i le continueni a tirha kahle. Loko swin'wanyana mi nga swi khumbanga mo swi tekisa xisweswiya mi tlhela mi swi twisisa hi ndlela yeleyo. Mara mo ni vula timhaka ta ku timhaka ta mati i timhaka leti hi nga ku ti solveni vusiku na nhlikani. Ti le tlhelo ka mbilu ya president ku hi nge tsakisiwi loko vaakatiko va karhi va rhuketela vusiku na nhlikani eka mfumo wa wona xidemokirasi, va karhi va lwa timfanelo ta vona. Mi na mfanelo himpela ya ku vulavula mi tlhela mi hi vulavulela loko swilo swi nga tshamisekanga, hi karhi hi swi lunghisa hi ri ndyangu wun'we. Hi swi tiva kahle ku ri timhaka ta phayiphi ya kusuka na Ntoni ku ta eGiyani, phayiphi mati ma kona ma fikile haleno. Mara hambiswiritano hi na challenge ya laha ku hlantswiwaka kona mati laha ku nga ku kurisiweni ka nkarhi wa sweswi. Loko ya ha endliwa a yi fanele yi khetara 30,000 wa vanhu ntsena, mara muti wa Giyani namuntlha wu le ka 316,000. So hi fanele hi endla ndhawu ya kahle leyi nga na capacity leyi nga ta endla ku ri hi kota ku phamela vaakatiko mati hi ndlela leyi nga fanela. Ha swi tiva ku a D1 a ku va na challenge ngopfu ya gezi, mara na le ka timhaka ta gezi hi onheriwe ngopfu hi mhaka ya lava ngopfungopfu loko hi va improve a va teka maribye va va deliver wona va ku huma lahla, mi kuma ku swilo swi le ku onhekeni hi masiku hinkwawo. Ende hi encourage president ya hina, ha n'wi sapota ku ri a va khomi hinkwavo lava nga hi onhela hi ndlela yeleyo. Mara hi nga rivali ku ri ku na swa kahle leswi mfumo wa hina wu nga swi endla, swi tele ngopfu, ha swi tiva, a ni nge zi ni swi tlhokovetsela ku fika kwalaho. Hi ri mfumo hi la ta mi tivisa ximfumo ku ri Tshwane University of Technology leyi a yi fanele yi pfurile lembe leriwani hi leyi ngopfungopfu va swi tiva va Comrade Vusi lava business camp, hi leyi a hi ri kuve na yona vusiku na nhlikani, leyi ka nkarhi wa sweswi yi nga budgeteriwa. Laha project ya kona yi fanelaka ku sungula hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu endzhaku loko sayiniwe memorandum between Department of Education, Basic Education na Higher Education. Ni nga vula handle ko ku pfinyika ku tolo a va ri ka nhlengeletano ya kona ya Polokwane, laha a ku fanele ku sayiniwa swilo hinkwaswo ku ri ku fanele ku kota ku sungula migingiriko leyiwani. Mo ni tlhela ni vula ku ri hi na challenge ya employment shedding as well, hi hava mintirho ri Giyani. Mara hi na ku tsaka hi mhaka ya ku va geoscience se va sungurile migingiriko timayini a South Africa hinkwayo ka nkarhi wa sweswi ti kumeka eGiyani. Lero mintirho a ka vana va ka hina hi navela ku ri no va tirha kwala kaya va endla yona Gauteng ya kwala ka hina. Se hikokwalaho ka sweswo a hi seketeleni mapfhumba lamawani, hi tlhela hi gada jealousy hi nga ti hi ta tekeriwa hi va ta va famba. Comrade Vusi hi mi nyika responsibility ya ku meka sure ku mi championa this very project. Hi marito woma lama vafambisi ha swi vona ku nkarhi wu hi famberile, mara ni nga ta tlhela ni vula ni yimele mfumo lowu hi rhangelaka Afrika-Dzonga ku ri hi nga karhali, a hi yeni hi seketela mfumo lowu hi ti 29 ta May hi wu vhotela wu vuya wu ta yisa mahlweni migingiriko leyinene. Inkomu. Khensile eka varhangeri va ANC na va masipala. You know loko hi tsundzuka boys choir leyi a hi yimbelela ngopfu ivi wun'wana wa Vakreste a hi nyika 200 rand loko hi huma kereke. Hi phakana na swi tiva ku hi phakane vo 7 rand each. A hi twe mali yin'wana a yi tele nkarhi wa kona 7 rand ya boys choir leyo yi vhe yi fa. Se you know loko hi hlangana minkarhi yo tala a hi tshama hi kha hi tsundzuka leswi hi nga kurisa xiswona, but va swi tiva vatswari va hina. It was a very powerful choir leyi a hi ri na yona. A hi proud a hi compete ka swilombe. Na n'wina mi hlangana le a D1 leyi a mi ku vitana Thuli House. I thought ku ri n'wina va ANC mi ta teka nyana risimu nyana leri a mi ba tona for sure before mi hlangana ka ti-meetings ta n'wina, but hi ta va hi ya mahlweni hi ndlela yaleyo. But if you feel mi nga ri sungula nkarhi wun'wana loko va hi nghena kwala ka ti-items. Sweswiwani hi ta ya ka item number 12, rito hi va ndyangu nga Mr Nkuna KD, and then va ta va va landzela. Hi ta va na switiviso. I'm na yona that item on your programs. Ku ta va Mrs Glory Ngoveni, and then hi hetelela hi rito hi va kereke ku nga Mrs Mushwana J. Mi ta tisa xisweswo. A hi continue, a hi khipeni nkarhi hi ta kota ku va hi ta ya ka the next session. Tatana Nkulu. Thank you. I mixo lowunene hi vito ra matimba ra Hosi ya hina nga Yesu Kreste. Ni rhandza ku teka nkarhi lowu ku xeweta kereke mfundhisi na vandla ra n'wina kwala kerekeni. Ni xeweta mintlawa hi ku hambana ka yona ya ANC na masipala wa hina. Ni xeweta ndyangu wa Vankuna na wa Vamavunda laha mhani wa jaha leri a humaka kona. Ni xeweta na vayoweri hinkwerhu hina hi nga kona haleni already se mi xewetiwile. Ni pfumeleleni ni vula leswi landzelaka ni nge se nghena aka mhaka leyi ni nga komberiwa ku ta hi vulavula ni ri ndyangu. Xo sungula hi kombela hi ri ndyangu ku khomeriwa loko mi nga kotanga ku ta hlovoka, va ri ku hlovoka munghana wa n'wina, makwerhu wa n'wina. Hi pfumela mi swi amukela leswaku ku lova swivangelo leswi hi ri va ndyangu hi voneke swi fanerile leswaku swi va hi ndlela ya muxaka wolowo. Se hi rivalelini na pfumela ku a swo sungula hi la ka Nkuna ku ri yi kona mikosi yin'wana leyi hi tsandzekaka ku hlovoka. Se hi khensa Hosi ku va mi ta swi twisisa leswaku ri ku ve swivangelo swo karhi leswi swi lavaka va ndyangu. Yimani ni nyika vuxaka bya mina ku hi mina mani wa yini ri haleni. Ndyangu wa Vankuna wa ka Nkuna i ndyangu wukulu swinene. Mina ni kokwana wa yena lontsongontsongo exikarhi ka vakokwana hi vona lava namuntlha va ni rhwexeke ntirho wa ku ni ta yimela ndyangu vakokwani lavakulu. Ku na verse yi nga ka Deuteronomy 29 verse 9. To tshaha verse yaliyani ni hambi mi nga pfulangi ti-verse 29. Yi ri ku na swilo leswi ngo wa xihundla xa Xikwembu ntsena. Ku na swilo leswi ngo wa xihundla swa Xikwembu ntsena. Kambe leswi hi hlavuteriweke swona ndzi ka rito ra Xikwembu ku nga nawu, i swa hina na vana va swa hina na vana va hina na vatukulu va hina leswaku hi hanya hi swona. Why ni vula marito lama? A hi swi tivanga hi ri ndyangu leswaku Mugqivela wa namuntlha hi ta va hi hlanganile haleni hikokwalaho ka ku heleketa makwerhu. A hi swi tivanga hi ri ndyangu leswaku mavhiki mambirhi hi ku landzelelana ka wona hi ri ndyangu hi ta va hi ri ku lahleni ka varhandziwa va hina. Aka vhiki leri nga hundza a hi ri ku lahleni ka mana wa hina kwala ndyangwini. Namuntlha hi leswi hi ku lahleni ka ntukulu endyangwini. A hi swi tivanga. Loko mi karhi mi ta mi hi chavelela mi vule leswaku amukela swilo leswi hi tsandzekaka ku swi cinca, swa hi tikela hi ri ndyangu. Loko hi vona na vana va hina lava a hi hleketa, vatukulu va hina lava hi hleketa ku hi vona va nga ta hi lahla, hina hi ri vatswari hi ri karhi hi lahla vona. Mara hi khensa ku va community, kereke na hinkwerhu ma ha yima mi nga karhali ku va mi ta mi hi seketela ku ya emahlweni. Ni kombela ku va ni tsemakanya lava nga vulavuli hinkwavo va vule leswi a ni fanele swi vulavula tanihi ndyangu. Ni to nghena ku vula leswi landzelaka lava nga siyasiya kona. Aka va makwavo buti wa n'wina i siye ricece ri nge se milaka na meno. Tekani vutihlamuleri ehenhla ka n'wana loyi, n'wi wundleni leswi papa wa yena a tsakela leswaku a wundlekisa xiswona. Eka ndyangu hi ku angarhela, a hi yiseni mahlweni ku hletela vana lava va nga ta, swi nga ta endla leswaku swi nga tikombi leswaku vatswari va vona va xidzi a va ha ri kona. A hi seketeleni hi matlhelo hinkwawo, va hahani, va mhantsongo, va papahulu na hinkwerhu hi ku angarhela. A hi va seketeleni. Ku va seketela hi ku va nyika xo va nyika, hi ku va tsundzuxa no va komba nawu. Eka kereke yana ni mahlweni, kereke leyi hi yi vonini mi seketela vatswari va vana lava, na vona vana lava hi vona ma ha ya mahlweni ku va seketela. Loko mi tiyile mi tsutsumerile, mi swi vurile leswaku hi nge mi tshiki tanihileswi a hi kereka na vatswari va vona. A hi va tshineleleni hi ya mahlweni hi va letela hi ri kereke. Hi twe hi tsakile swinene ntirhisano lowu hi wu kumeke aka va kereke xikan'we na le ka Youth League ya ANC na vanghana hinkwavo lava a va tirhisana na mufi n'wana wa hina, ntukulu wa hina. Hi wa vumune hi ve kona haleni eka memorial service laha hi nga fika hi twa mi hi byela leswi a mi hanyisa swona na n'wana wa hina. Hi twe tlhelo rin'wana ra n'wana wa hina leswi a mi hanyisa swona, hi swi twile leswaku ri impela a hanya ingaku wo va hosi. Le mutini wa ka hina, wa Nkuna, se a yi ri headquarters, ende hi swi twini, ende hi kote ku tiva tlhelo rin'wana ra n'wana wa hina. Hi khensile ntirho lowu mi wu endleke va kereke, hambiloko nkarhi wu nga ri wa mina wo khensa, mara hikuva ni yimela ndyangu swi kona leswi a ni ta fanele ni swi vula ku khensa ku lahela, hambiloko vo khensa va ri kona. Swin'wana swa kona va madokodela na loyi va vuleke vito ra yena, hi khensile swinene nseketelo hinkwawo lowu n'wi kombeke ka n'wana wa hina. Eka vanghana na vaakatiko, vaakatiko n'wana a hi wa wun'we, a hi kombela leswaku a hi yiseni mahlweni ku seketela ndyangu lowu. A hi yiseni mahlweni n'wina, a ku ri headquarters ya n'wina, hi nga tsaka swinene leswaku mi va n'wina ti-bodyguard ta ku vona ku ndhawu leyi le mutini a ku na nchumu leswi swi onhakaka mi ri kona. Vanghana hi mbonini minseketelo hinkwayo leyi mi yi kombeke hi migingiriko hinkwayo leyi mi yi endleke, ku nga ha va hi ku hi pfuna hi hinkwaswo swilaveko swa leswaku ntirho lowu namuntlha wu kumeka wu ri leswi nga xiswona, hi vona swi fanerile ku va hi mi khensa. Nseketelo wa n'wina ku nga ha va hi swa le mandleni na hi tindlela tihi na tihi leti mi hi seketeleke hi tona, mi ri karhi mi rhangeriwa hi mukhanselara wa n'wina tatana Respect Maluleke. Hi twa hi rhandza ku khensa swinene hi vuyelela. Ni nga va ni nga endlanga justice loko ni nga tshikeleli mhaka yaleyo ya ku hi swi vonini, ingaku hosi yi nga mi pfuna ku ya emahlweni. Na ha ya eku heteleleni, hi kombela hi ku titsongahata hi nga tsaka hi ri ndyangu loko ntirho lowu leswi wu fambisaka xiswona wu ya herisa xisweswi. Loko swi xiya i vantshwa ntsena, tanihiloko n'wana wa hina a ri vantshwa, a ri munghana wa n'wina hi tindlela tihi na tihi, a hi ta tsaka ku kurhula loku nga kona ku herisa xisweswi. A hi nga ta tsakela ku va endzhaku ka ku rila, mi ri after tears, endzhaku ka ku rila hi tlhela hi ya kuma ku ri na leswi swi humeleleke swi karhi swi amana na nkosi lowu, swi nga hi twisa ku vava swinene. So hi nga tsaka loko ho ya tikhoma hi ndlela ya kahle hi ri vantshwa. I xikombelo xa va ndyangu xexo leswaku peace leyi hi nga na yona, hambiloko hi ri na gome, va ANC a ni va twanga va endla nchumu, mandla ni yi twanga, i gome na swi twisisa. Loko ni jika ni hala ni kuma mufambisi wa ntirho a ri karhi a rila, laha mi nga ta swi twisisa leswaku ri swi tikela na vafambisi va ntirho gome leri hi hlanganeke na rona la ndyangwini. Hi ku hetelela, loko ku ve ni vanhu va vonana loko va fambile ka misava leyi, hi ri n'wana wa hina, ntukulu wa hina, fambi ya rungula vatswari va wena na rikotse ra ka n'wina. Loko ve vanhu va rungulana kwale matilweni, vafundhisi va ta hi byela ku ka rungulaniwa kwaleni. Loko ve ka rungulaniwa, fambi ya rungula vatswari va wena, Rufus na wena na makwenu wa wena. Ingaku moya wa n'wana wa hina, ntukulu wa hina, wu nga wisa hi kurhula. A ku ri ku navela ka va ndyangu leswaku ri hi hatla hi ya fika eswirhapeni eka maxele ya ha tshamisekile. Ingaku hosi yi nga hi pfuna loko ha ta endla hi ndlela yaleyo. Inkomu. Se ni rhumiwile hi vamakoti va ka Nkuna ku ni ta ni ta tivisa swa madyelo. Leswi endlaku ku ni swi tivisa sweswi i ku va navela ku loko ku va na muyimeri wa kereke ku ta rito ra Xikwembu, Ku nga ha vi na ku kanganyisana kwala xikarhi. Amen. So swi yime hi ndlela leyi ekaya endzeni ka yindlu ku ta va ku ri na saving point timbirhi, leyin'wanyana i ya va ka Nkuna, leyin'wana i ya va ka Mavundza na va Maseve hinkwavo na vatukulu hi swi khomile ni. Ivi ku na matende mambirhi, a swi nge olovi ku ni ku a ximatsini kumbe xineneni tanihiloko sweswi hi nga ri ku mavoneni, mara matende lawa rin'wana na rin'wana ri na saving points timbirhi. So ka lero sungula ri ta va ri na saving point ya kereke na mfundhisi, ivi lerin'wana ri va na vanghana vatirhikulorhi va Goodland na Sesilindiwe, vatirhikulorhi na vanghana va vona va ta va ri ka lerin'wana tende. Ivi hi ya ka lerin'wana tende na rona ri ta va ri na saving points timbirhi, ku ta va ku ri na saving point ya ANC Youth League na ANC with councillors. Hi lerin'wana ri ta va ri ri ANC Youth League, lerin'wana ri ta va ri ri na ANC na councillors at large na entourage hinkwayo. Se ku tlhela ku va na saving point ta 4 letin'wana ta hina maxaka hinkwenu, va te ni tiyisisa ku munhu un'wana na un'wana loyi a nga ta kwala swi vula ku yena xaka hi ndlela yihi kumbe yihi. Se ti-saving point letiya ta 4 i ta hina hinkwenu. Va tlhela va tshembisa ku loko va fika leyi swi nga endleka va fika va create tin'wana timbirhi loko vo vona swi fanerile hi ku vona ntshungu wu ri wukulukumba. Ivi va tlhela va ku ni tiyisisa ku swakudya swa saving point leti hinkwato swa fana, lero loko mo vona ingaku leyi yi komile leyi ya ha lehile mi nga tlulela ka leyin'wanyana, ngopfungopfu ka letiya ta 4 hi mhaka ya ku swakudya hinkwaswo swa fana. Inkomu. I mixo lowunene hi vito ra matimba, vito ra hosi ya hina Yesu Kreste wa le Nazareta. A hi ngo amen. Amen. Rhandza ku ya xeweta mfundhisi wa siko, ni xeweta ni vafambisi kumbe vafambisi va program ya hina, na mi xeweta vankuna ni va ka Mavundza, ni xeweta vamakwerhu hi ku hambanahambana ka swiyimo swa n'wina leswi mi nga tisa swona, malandza ya Xikwembu lama nga kona namuntlha na mi xeweta. A hi ngo amen. Hi ku yimela kereke mo ni vula leswaku hi ri kereke hi vula hi nga tipfinyingi leswaku Buti Rudwell a hi n'wi endleli favor, a hi n'wi endleli favor hikuva lowu a wu ri ndyangu lowu a tihlawulele ku ta khongela kona, a ngo lo tihlawulela ntsena, kambe mo ni vula leswaku eka muako lowu hi nga na wona vatswari va yena mo ni vulavula hi vona tatani Nkuna Buti Rufus. Ku na switina swa ka Nkuna leswi nga aka yindlu leyi, a va ri vona va xirhangani, hi vona tiphuphu ta kereke leyi lava va nga yima va endla leswaku muako lowu wu va kona. Hi yo mhaka ni vula leswaku a hi va endleli favor namuntlha va ka Nkuna. Mo ni vula leswaku Rudwell a ri muntshwa, u kurile hi karhi hi n'wi vona endzeni ka yindlu ya Xikwembu. Hi n'wi vonile a karhi a endla leswi mi nga va vona vantshwa va boys choir va karhi va endla swona. Mo ni vula leswaku mikondo ya yena Ruth leyi a nga yi siya la ndzeni ka kereke a yi eraseki kumbe a yi rhabeki, hambi hi nga lava pende hi ringeta ku yi penda, hi ta tshama hi karhi hi n'wi tsundzuka hi masiku hinkwawo. Mo ni vula leswaku Ruthwell, he was a giant, a spiritual giant. Ruthwell a ri xidzunisi, a dzunisa, a tele ku dzunisa la ndzeni ka yena. Mo ni vula leswaku namuntlha loko a kume chance a hi ta n'wi vulavula ku hi yena va Tumi va la kerekeni, va Doctor Tumi va la kerekeni, hi vuyimbeleri kumbe hi ntonto lowu a ri na wona wa ku yimbelela. A ngo rhambiwa, a swi ri ndzeni ka yena, a swi hanya endzeni ka yena. Hi yo mhaka na loko a nga ri endzeni ka kereke, loko mi vona ti-clip leti mi ti vonaka va ti veka, a va a tshama a karhi a dzunisa. A dzunisa hi mhaka yini? A nga swi koti ku miyela hi mhaka ya leswi a swi byariwile kumbe a swi depositiwile endzeni ka yena. A hi ngo amen, a hi ngo amen. Se hi ri kereke mo ni vula leswaku hi lahlekeriwile. Hi ri kereke namuntlha hi hava marito ya ku ringanela ya ku chavelela vandyangu. Hi nga va hi tile eka vhiki hinkwaro ku karhi ku hlayiwa rito. Mo ni vula ku vangwa leri makwerhu a nga ri siya eka wena Lindiwe na makwenu Glenn, a nga kona loyi a nga kotaka ku ri pfala handle ka Xikwembu. Hi nga vulavula leswo tala hi mi fikelela hi tindlela ta hina ta laha misaveni, mara i Xikwembu ntsena lexi nga kotaka ku ya fika endzeni ka makorho ya timbilu ta n'wina. I Xikwembu ntsena xi nga kotaka ku mi khorwisa mi kongoma na vutomi. Mo ni vula leswaku a swi nga olovi. Mi fanele mi ya dyondza ku hanya mi nga ha ri na yena. I xikolo xintshwa lexi n'wina mi nga ta xi sungula kusukela ka nkarhi wa sweswi. Mo ni vula leswaku hi ri kereke hi tshovekile. Mo ni ya ni ya kandziyela ka leswi a nga swi vula, ri vule hi sesi Lindiwe, a ku he was not a saint. I ntiyiso, a nga ri ntsumi. A hanya ku fana na vana va hina van'wana na van'wanyani lava hanyaka eka tiko leri. Mara a hi tsundzuki hi twa swin'wanyana swo biha leswi a swi endla. Hi yo mhaka hi ri kereke ha tinyungubyisa hikuva a ve n'wana wa hina endzeni ka yindlu leyi. Hi nga yima hi vula namuntlha hi ri kereke, hi vula leswaku u lwile nyimpi leyinene ya ku pfumela. Mo ni vula leswaku Muapostoli Paulo u vula sweswo a ku he has fought a good fight. Yi nga va loko yi langutisiwa race ya yena ya vutomi yi komile swinene. Munhu un'wana na un'wanyani eka vutomi lebyi u vekeriwile nkarhi wa yena, kambe eka nkarhi lowu a nga vekeriwa wona u hanya hi leswi Xikwembu xi nga swi deposita endzeni ka yena. Mo ni vula leswaku buti wa hina Ruthwell yi languteka a nga va a tsutsume, hi nga vulavula hi 100 meters kumbe 200 meters, kambe ni mo ni mi byela ku Ruthwell Xikwembu a nga xikoloti, hikuva loko a ri ndzeni ka yindlu ya Xikwembu, hambi o fika a fika a tshama le ndzhaku le, loko khwayere yi yima a nga swi koti ku tshama, a ta yima a suka. Ngopfungopfu ka minkarhi leyi hi yaka ka yona ya Good Friday, a ku ri na risimu rin'wanyani a ri yimbeleriwa hi Bujimi ra Mesiya, Mesiya. Mo ni vula leswaku may their soul rest in peace. A ta tlakuka a yima hi ku a swi tiva hi yena a kota swo liya ku tlula vanhu hinkwavo. A yimbelela hi le ha Xikwembu a xi n'wi pfunile ha kona. Se a ni ku na namuntlha hi ri kereke hi lava ku ya vula swona ku va Nkuna chavelelekani, va ka Mavunda chavelelekani. Xikwembu lexi nga kaya tilweni a xi vi xona xi nga ta mi tlakula, xi mi kotisa ku mi yisa mahlweni, xi va xona lexi nga ta mi pfuna leswaku mi ya hanyisa ku yini mi kusukela kwala. Ni karhi ni ya ku tshameni. Ni ku Xikwembu a xi amukeli moya wa yena a wisa hi ku rhula. Ni rhandza ku khensa ni twe the boys choir mi yimbelela a ni vutisa ku mara i mani la nga khophosa mabibi ya mbilu ku leswi mi ri yimbelerisaka swona a swi twa ku kumbe swi na rhunduwelela ndzeni swa mabibi ya mbilu kumbe xana a ko va n'wina mi ri majaha mi twa risimu leri ri mi khoma kahle hi ndlela yin'wanyana mara ni lava ku ta yima ni vula leswaku hi ri kereke hi ri moya wa yena a wu wisi hi ku rhula. Amen. Hosi Xikwembu xona, Xikwembu lexi nga kona hilaha ku nga heriki, lexi tumbuluxeke misava hinkwayo, a xi karhali, a xi heli ntamu. Makungu ya xona a ma tivi hi munhu, lava tsaneke xi va nyika matimba, xi engetela ntamu eka lava nga tiyangiki, lavantshwa lava nga hela ntamu va karhala, majaha ma nga heleriwa hi matimba ma wela hansi, kambe lava tshembaka Hosi Xikwembu va ta engeteriwa matimba, va ta haha ku kota magama, va ta tsutsuma va nga karhali, va ta famba va nga heli ntamu. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Sweswi ni laha ku nga heriki. Amen. Vamakwerhu, ni twile swivulavuri swo tala swi vulavula hi Rudwell. Nkateko wa mina, loko Rudwell a kula endzeni ka kereke, a ni ri mufambisi wa lavantshwa wa Presbytery. Loko ho tshika hi hume ti-conference hi famba, hina a hi rhanga hina vakulu vo kumbanyana va kona. Loko no ka ni nga swi vonanga ku u fikile, hi minkarhi leyi ku fanele ku kumiwa tisapha na tidina, u ta nyonyovela a ta ka mina, a ta ni tovatovanyana ku Buti Adolf se ni fikile. Ma swi tiva ka ni tovela yini? Ni fanele ni ya n'wi endlela kumbe ni ya n'wi vekela a tlhelo swakudya swa yena ntsena, hikuva a swi ta tika loko mo n'wi vona ka dya xikarhi ka vanhu. A phema mufana loyi. That was my responsibility. A va pfa Buti Rufus va ni fonela va ku mfana wa mina u njhani? Ni ku hayi swi tshamisekile. Hi yo part leyi a ni yi tiva, he was a very good boy. Rito leri hi ri kumaka namuntlha vamakwerhu i rito leri ri hi khongotelaka. I rito leri muprofeta Isaya a tsalelaka kumbe a tivisaka Vaisrayele hi timhaka leti va fanele ku ti landzelela leswaku va nga heli matimba. Kambe eka marito hinkwawo lama ni ma hlayeke, muprofeta Isaya u fike a khumba xihadyana kumbe xinyenyana xo hlawuleka, ku nga gama. Hinkwerhu ha ri tiva gama, vamakwerhu. Gama i xinyenyana Lexikulukumba i xinyenyana xa manyunyu, i xinyenyana xa matimba, i xinyenyana xa ku tirhandza. Ni kombela ku teka swihlawulekisi swinharhu swa xinyenyana lexi. Xo sungula, gamba i xinyenyana xa matimba, kambe matimba ya xona ya rona gamba ri ma tirhisa hi mfanelo, ri ma tirhisa, ra hlawula laha ri faneleke ku tirhisa matimba kona. Isaya loko a tsalela Vaisraele, ma kona matuva, ma kona mavukuvuku, a nga vulavuli nchumu hi wona, kambe u hlawule gama. Matimba ya gama a ma tirhisiwi kun'wana ni kun'wana. Ha va vona vanhu va matimba laha misaveni, hina va mbuyangwana va mikotsana ha swi tiva leswaku loko va humelerile ha ri hava xo vula xona, hikuva va ta hi khadlanela le kule. Kambe gama ri tirhisi swona sweswo, matimba ya rona ri ma tirhisa hi laha swi faneleke. Gama hi matimba ya rona ra swi kota ku haha ri ya empfhukeni. Van'wana va ri ra fika na kumbe ku hundza na laha mapapa ya yimaka kona. Gama a ri swi koti ku tshama ri karhi ri lwa hambileswi ri nga na matimba, hikuva matimba ya rona ri ma tirhisa hi mfanelo leyikulukumba. Xa vumbirhi, gama i xinyenyana xo tlhariha. Vanhu lava tlhariheke va swi vula hi xilungu va ri va reserved. Gama a ri fambi ri tikomba ka swinyenyana leswin'wana leswaku ri tlharihile, kambe hi ri vona hi maendlele ya rona, hi ri vona hi mahlotelo ya rona, hi ri vona hi malwele ya rona. Swi komba vutlhari. Loko u ze u twa munhu a ku, ha, me ni tlharihe ngopfu, u vhe swi tiva ku, ha, Makhuvele a ku na nchumu. Lava vo tlhariha, they are reserved. A va tali ku swi vula ni le vanhwini. I vanhu va nga ta vula leswaku mani wa swimani a hi ku tlhariha ka yena. Loko gama hi vutlhari, vukuvuku ma xi vona xinyenyana lexiya xa goa kumbe lexiya xa ntima xa goa time, ma xi vona? Gama loko va ri kusuhi na kusuhi ri endla eka ku ra chava ka xona vukuvuku. Hi vutlhari, loko xi karhi xi ri karhata, xi ri bela huwa ro pfumelela xi tshama emakateni. Gama ri haha ri ya ehenhla swinene, laha xi fikaka xi lexi a vukuvuku xi helela hi moya, xi wa kunene, ri nga lwanga na xona. I ku tirhisa vutlhari, ri lwa hi vutlhari. Xa vunharhu, xihlawulekisi xa gama i eyesight. Lava fuweke tihuku khale a va swi tiva leswaku loko va ze va vona gama ri ri le henhla ri karhi ri jikajika, ku na lexi ri xi lavaka. A ri nge fiki ri hlongorisa tihuku one by one, kambe ri hahela ehenhla, ri fika kona le henhla le, ri spota lexi ri lavaka ku khoma xona, kutani ri vuya kahle ri karhi ri nga bi huwa, ri fika ri ti tekela the prey, ri famba ri ya tidyela ehenhla. Nyoka i xiharhi lexi lwaka swinene, kambe gama i swakudya lexi rhandzaka ngopfu. Ri ta yi vona nyoka yi karhi yi swi endla leswi yi swi endlaka, yi fika yi khoma yi pila yi famba na yona empfhukeni. Loko yi fika yi tshika. Nyoka yi lemukile hi matimba loko yi nga siwela ehansi ri tlhela ri khoma ri tlhelela na xona empfhukeni. Loko yi vuya ra vunharhu se nyoka vutomi bya nyoka byi fambile. Ivi se ri tshama hansi ri tidyela hambi ta ku i mafehlefehle ka nyoka ri tiphina hi swona. Xana vamakwerhu hi dyondza yini eka gama? Matimba lama gama ri ma tirhisaka a ri tibombisi hi wona. Lexi hi dyondzaka xona hi dyondza leswaku loko hi va patient, loko hi tirhela Xikwembu hi ri patient, Xikwembu xi hi nyika matimba lamantshwa. That's why ku xaniseka ka Vaisrayele, muprofeta Isaya u ku fananisa na vutomi bya gama. U ri mi nga vileli n'wina va yindlu ya Yakobo, hikuva mi ta tsutsuma mi nga karhali, mi ta haha ku fana ni gama, mi ta kuma matimba lamantshwa. Va ka Nkuna ku karhala ka n'wina Xikwembu xi ku vonile. Ku vaviseka ka miehleketo ya n'wina Xikwembu xi swi langutile. Namuntlha hundzukani ku fana ni gama. Tirhisani vutlhari bya n'wina eku lulamisa leswi onhekeke. Tirhisani ku vona ka n'wina eku hlawula leswo biha eka leswo saseka. Vana ni magama. Namuntlha Xikwembu xi mi tshembisa mhaka yintshwa ya ku va ku karhala ka n'wina ku vonakile, kambe mi ta kuma matimba lamantshwa. Majaha lama ma tsutsumaka ya karhala, kambe lava tshembaka Xikwembu va nga kala va nga karhali, va ta tsutsuma va ta kuma matimba lamantshwa, va ta haha ku fana ni magama. Na hina kereke hi ta tsutsuma hi nga karhali, hi ta haha ku kotisa magama, ntsena loko hi tshemba leswaku Xikwembu xa matimba hi xona xi rhulaka mindzhwalo hinkwayo ya misava. Va ka Nkuna na n'wina kereke, na n'wina vayoweri hinkwenu, na hina hi le ku tsutsumeni. Kambe loko hi tsutsuma hi ri hina hi ta karhala. Va ka Nkuna loko mi tsutsuma mi ri n'wina endzhaku ka khombo leri mi ta karhala. Ntsena lexi xi nga ta endla leswaku mi nga karhali i ku rhamba Yesu Kriste wa n'wina. Amen. Rhambani Xikwembu namuntlha, xi ta mi fanisa ni gama, mi ta tsutsuma mi nga karhali, mi ta haha ku fana na rona. Lexi i xitshembiso lexintshwa, leyi yo va nyiko leyi hi nyikiwaka yona namuntlha, hikuva eku sukeriweni ka hina hi kuma nyiko leyintshwa ya ku tshemba Xikwembu xa hina xi ta hi nyika matimba lamantshwa. Vutomi byi ya emahlweni vamakwerhu. A hi khongeleni eka Yesu Kriste, hi kombela matimba eka yena. U ta hi nyika matimba hi ku ya hi minkarhi leyi landzaka. Eka wena riendzo ra wena u ri fambile mfanakiti. You have run your race. You have finished your race. Loko hi ri hina va ndyangu, loko ri nhlangano wa wena lowu a wu rhandza swinene, loko ku ri kereke leyi a wu gandzela eka yona, hi ri na hina hi ta ku landza. Ingi moya wa wena wu nga etlela hi ku rhula. Amen. Yehova ndzi ta n'wi. Yehova Tata wa hina, hi tlakusela mahlo ya hina etintshaveni, ku pfuniwa ka hina ku ta huma kwihi? Ku pfuniwa ka hina ku ta huma eka wena Hosi Xikwembu la endleke tilo ni misava. U nga ka u nga pfumeri leswaku milenge ya hina yi rhetemuka, a nga ku dzeheri muhlayisi wa hina, a nga ku dzeheri, a nga ka a nga etleri muhlayisi wa hina. Hosi Xikwembu i ndzhuti wa hina evokweni ra hina ra xinene. Ni nhlekani dyambu ri nga ka ri nga hiki, hambi wu ri n'weti ni vusiku, Xikwembu xi ta hi sirhelela eku biheni hinkwako, xi ta hlayisa mimoya ya hina. Xikwembu xi ta hi sirhelela ekusukeni ni ku fikeni ka hina, kusukela sweswi ni ku fika emakumu. Haleluya, haleluya, Tatana Makhuvele muhlayi wa rito ra namuntlha. Hi fikile eka item ya hina yo hetelela eka xiyenge lexi hi nga ka xona. Sweswiwani hi ya ka xiyenge xo hetelela ku nga eswirhapeni. Ku na movha lowu nga brandiwa wa our event coordinators la i Khubai, wu brandiwile Khubai, mi ta yi vona ya leyi nga brandiwa ya ti-events. Hi ta kombela la patwini loko wu ta movha lowu a hi wu bizeleni wu hundza. So sweswiwani as va kereke va ri ku tshuneleni ku va hi ta kota ku va hi humesa murhandziwa wa hina ku va hi ya timovheni. Hi ta kombela na lava undertaker va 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 tshunela. If ku ri na un'wana le ndzhaku ni kombela mi hi hlamulela vona va tshunela va ta hi assista. Na vanghana lava va kona ku va hi nghena haleni mi nga tshunela ku va mi ta assista lava kereke in case va need assistance. Ngopfu hi teka chorus. La kerekeni hi ta huma after hash yi humile. Hi ta kombela mi tshika ku na ma-traffic lava nga ta va hi assista ku fika le xirhapeni. Ku ta va na movha wa mufundhisi na hash na movha ya family. So a hi va yizeleni va kota ku fika le na van'wani hi ta va joyina ka nkarhi. Thank you very much. Problem ya signal. Vamakwerhu, ku na xikombelo hi va ndyangu. Va kombela leswaku hi tirha part leyi, bokisi ri tshame laha ri nga kona. Mhakankulu i ku va i xikombelo lexi hi nga tsandzekaka ku xi kaneta hikuva va ri mabanti lama ma tsandzeka ku sustain the weight ya that coffin. Se hi ku kombela ka vona, hi ta kombela xikombelo xa vona hi xi vutisa hi ndlela leyo. A hi khongeleni. Ku sungula ka vutomi bya hina ni ku hela ka byona swi le ka Xikwembu Tatana, ni ka N'wana wa xona Yesu Kriste, ni ka Moya lowo Kwetsima muchaveleri wa hina. Amen. Vamakwerhu, sweswi hi ta kuma tindzimana tingari. Loko hi hetile, hi ta kombela vamakwerhu va hi pfuna, va teka makwerhu va n'wi veka endlwini leya ku rindzela. Wena munhu, hambi u ri mani kumbe mani, xana u ehleketa leswaku u ta pona eku avanyiseni ka Xikwembu xana? Yehovha i murisi wa mina, ndzi nga ka ndzi nga pfumari nchumu. Ni loko ndzi famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu, a ndzi chavi ku biha ni kun'we, hikuva u na mina. I mani loyi a nga yi hambanyisaka ni rirhandzu ra Kriste xana? Ndzi kholwa swinene ngopfu leswaku hambi ri nga va rifu kumbe vutomi, hambi swi nga va leswi nga kona sweswi kumbe leswi nga tata, ku hava lexi nga ta kota ku yi hambanisa ni rirhandzu ra Xikwembu lexi nga kombisiwa ha Yesu Kriste Hosi ya hina. Ha swi tiva leswaku eka yindlu ya hina ya la misaveni siku yi onhakaka, hi ni vuako etilweni eka Xikwembu, yi nga yindlu leyi nga endliwangiki hi mavoko, naswona yi nga riki leya ku hela. Misava ya hundza ni ku navela ka yona, kambe la endlaka ku rhandza ka Xikwembu u ta tshama hi laha ku nga heriki. Sweswi hi ta kombela vamakwerhu hi pfunana ku ya hi leswi mi komberisaneke xiswona, mi teka makwerhu mi ta n'wi veka endlwini. Hi ta kombela mi chela risimu. Yeni mahlweni. Xirho xa kereke ya Evangelical Presbyterian, munhu wa muakatiko wa muti wa Giyani a hundzeke emisaveni. Hi n'wi veka emahlweni ka Xikwembu hi ku tlherisela ntsumbu wa yena emisaveni. Hi fanele ku tlhelela entshurini, kambe hi tshemba hi ku tshemba loku tiyeke leswaku lava pfumeleke eka Yesu Kriste va ta pfuka ekufeni, va pfukela evuton'wini lebyi nga heriki, hi laha Yesu Kriste a nga vula hakona loko a te: hi mina ku pfuka ni vutomi, la pfumelaka ka mina hambi a fa u ta hanya. Ku katekile vafi lava feleke ehosini, moya na wona wu ri ina, leswaku va phyuphya emitirhweni ya vona, hikuva mitirho ya vona ya va landzela. Ku katekile lava nga na timbilu leti tengeke, hikuva va ta vona Xikwembu. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, emahlweni ka sirha leri ahlameke, ha ku khensa hikwalaho ka switshembiso swa wena leswi tiyeke, leswi teleke ku chavelela, leswi u nga hi nyika swona eritweni ra wena. Hi nyike na sweswi ku tshemba loku tiyeke leswaku lava faka va ri va wena va ta nghena evuton'wini ne ku hlayisiweni ka wena, kutani va ta dya ndzhaka ya leswi nga boriki leyi hlayiseriweke hinkwavo lava ku rhandzaka. Xikwembu xa ku chavelela, hi kombelela lava yisiweke hi mufi loyi, va nyike ku chavelela ka wena, tiyisa ku pfumela ka vona, tiyisa ku tshemba ka vona, kutani u va pfuna ku fularhela leswi voniwaka hi mahlo swi nga swa minkarhi ya sweswi ntsena, ni ku tlakusa mahlo ya vona eka leswi nga voniwiki swi nga leswi nga riki na ku hela. Loko hi ri hina hinkwerhu lava hlengeleteke emahlweni ka sirha leri, u nga pfumeli leswaku hi tshama kule na wena. Hi tshunxe emaphindzwini ya ku bohiwa hi vudyoho, u hi yisa eku pfumeleni ni ku tsundzukeni ka ku kwetsima loku munhu a nga ku kumiki kun'wana loko ku nga ri eka wena. Hosi Xikwembu Tatana, vumba endzeni ka hina timbilu letintshwa, u hi dyondzisa ku endla ku rhandza ka wena hi ku tirhela emisaveni leyi hi rirhandzu, hi ku lulama, hi vanhu ku averiwa kun'we ni n'wana wa wena siku a nga ta ku: tanani n'wina lava katekisiweke hi Tatana, amukelani ndzhaka ya ku fuma leyi mi nga lunghiseriwa yona ka ha ri loko misava yi tumbuluka. Hi yingise Tatana la twelaka vusiwana, hikwalaho ka Yesu Kriste muponisi wa hina. Amen. Mufambisi wa ntirho, mi nga teka ntirho mi directa leswaku va ndyangu va yisa kwini emahlweni. Inkomu. Okay, you can see that. Ta kombela lava va nga busy va hi lulamisela yindlu ya mfowethu yo hetelela, va nga ya mahlweni. Hi va hi karhi hi ri busy hi continue hi program ya hina. Hi ta kombela rito hi va swa funeral services. Ta kombela representative a ta la mahlweni, and then ku ta va na rito ra ku khensa ku nga Mr Nkuna PB, and then ku ta hina hi xikhongelo. Swa services. Tifomo ndza khensa eka mufambisi wa ntirho ku nyikiwa nkarhi. Ndzi rhandza ku xeweta va vukosi, makhanselara, maxaka ni vanghana ni vakhandli va nhlonge hinkwenu hi vito ra amen. So hi ri swa a hi nge vulavuli hi lehisa, ho lava ku kombisa lahaya na lahaya katsongo. So swa yi yime hi ndlela leyiwa, yi na ti-plan to karhi, ku nga plan A and B leyi nga silver, leyi nga na 160 na 200, ku va na plan B ya gold leyi nga ya 250, ku va na plan C ya diamond leyi nga 350. Swa ya kumeka tindhawu to tala. Loko mi lava ku joyina kumbe ku hakela, mi ya a ofisini a ti-A kumbe a posweni kumbe a nyango wa ka Boxer kumbe a nyango wa ka Check U. Swa yi kumeka hinkwako. Na loko mi lava ku tiva swin'wana kumbe ku vona swin'wana, mi nga nghena ka TikTok kumbe Facebook mi ku Swa Funeral, mi ta yi vona mintirho ya yona ya vulavula, yi ti vulavula hi yoxe. Ndzi ta ku inkomu, ndzi ta vuyela hansi hi vito ra Yesu, amen. Hi ta lulamisa ka ku khensa, hi ta kombela Dr. Lotten Mthombeni instead of Mr. Nkuna PB. Dr. Mthombeni. Absent. Yes. Absent. Wa mina ntirho wu komile swinene ngopfu. Tanihi laha mufambisi wa ntirho va nga vula, loyi a yi PB Nkuna, i ntukulu wa PB Nkuna. Loyi n'wi vekaka namuntlha lawani i n'wana malume wa mina. Aka ku khensa, ta xo sungula ni rhandza tanihi ndyangu, ni rhandza ku khensa nseketelo na ku rhangeriwa hi kereke ya EPC ya South Africa, laha ndyangu wa ka Nkuna va kerekaka kona. Hi khensile swinene kusukela loko swi sungurile, mi ve na hina, mi karhi mi hi komba ndlela leyi hi karhi hi tirhisana swin'we. Ni rhandza na ku khensa va masipala administrative help leyi va nga hi nyika yoho ku make sure ku ri nga vi na ti-challenge, na ku khensa ngopfu vantshwa va xiyenge xa political party ya African National Congress, na vakulukumba va movement leyiwani. Ha khensa loko mi kote ku va mi hi pfuna hi create ti-memory to tsundzuka buti wa hina, makwavo wa hina, malume. Ku na lava ku tala ngopfu va nga hoxa swandla a swikhwameni swa vona, loko va twile va kota ku va va humesa swo pfuna minkarhi i timali kumbe va nyikele sweswi va nga kota ku hi nyikela hi swona. A ndzi nga vuli mavito ya vanhu, kambe etimbilwini ta n'wina swi tiveni leswaku va ka Nkuna va khensile, and Xikwembu ingi xi nga mi katekisa xi vuyelerisa laha mi nga teka kona. Va ndyangu va rhandza na ku khensa dokodela Gumede, lava va nga va pfuna professionally ka ku hlayisa buti wa hina. A va swi tekelanga enhlokweni emutini. Na ku khensa community ya D1 ku va mi kote ku va mi yima mi hi komba ku ri community spirit xi va xi ri so, na vaaki va Giyani loko mi karhi mi ta mi hi seketela eka minkarhi hinkwayo, ha khensa swinene. Na loko ni ya ku heteni, hi khensa lava va swa team, va ha ku vulavula, kambe na tshemba leswaku mintirho ya vona yi ta va yi vulavule ku tlula marito lama va nga ma vula. Va ka Nkuna va khensile swinene. Ni nga se hoxisa, ni ta lava ku khensa na vakulukumba lava va akeke yindlu leyiwani laha hi vekaka makwerhu wa hina, n'wana wa hina, buti wa hina. eka yindlu ya yena ya ku hetelela. A khensa dedication ya n'wina na workmanship ya n'wina. Nge hosi nga mi katekisa. List leyi va nga nyika yona yi lehe ngopfu ya ku khensa, kambe ka nkuna veri hikuva ni nga ta siya munhu wun'wana ni nga hlayi wun'wana, va rhandza ku hi khensa hinkwenu ku va hi kotile ku ta na ku swi endle leswaku ntirho lowa hina wu olova swinene. Hlebeleni xi ri u rivele vafambisi. Se vafambisi na va conduct va khwayere a mi tirhe kahle ngopfu. Hi khense ngopfu boys choir. Hi khensile swinene, mi yi tirhisile. Ni kombela ku tivisa switiviso swo va swinharhu ntsena, a swi lehangi. Xo sungula kusuka laha hi tlhelela ekaya, kambe hi komberiwa leswaku hi va na mafambelo yo karhi ngopfungopfu loko se hi fikele mutini, ku pfariwini leswaku timovha ti nga tshuneli ngopfu le ndlwini amutini. So va kombela ku ri mi nga drive mi kandziya leswiya va nga vekela swa ku pfala patu, ku komberiwa ntsena ti-hash na or rather timovha ta ka swa leti nga rhwala ti-family members ku va ti nghena ti kota ku tshuneta va ndyangu ekusuhani na le kaya. Hina van'wani hi ta va hi karhi hi paka mara hi nga komberiwa ku please hi nga crossing over the boundaries. Ma swi vona leswaku hi va Giyani na lava ku huma kule va kote impela loko ku ri mahlangana va rungula va malume. Hi khensile swinene. Khensile swikhenso. Hi ta nyika item yin'wana yi nga riki kona kwala ndzeni. Goodbye message from your friend. Inkomu. We used to sing. ni ku bava. Loko ni ku baba yo, hey baba. Loko ni ku baba, hey. Rirhandzu ra wena botinyiko, a yi nge ri kumi kun'wanyani wena. Loko munhu wa ku fana na wena, a hi nga ta tshuka hi ku kumile. Hey, ni ku xihleko lexiya xa wena, a hi nge xi voni nakambe. What matters i ku rirhandzu ra wena, u yi siye na rona. Koti u famba hi kurhula, wena koti u famba hi kurhula. Oh hallelujah, nkateko hau Yesu, oh Vamakwerhu, va kombela vandyangu va kombela leswaku hi pfala ntirho hi xikhongelo, ntirho lowo tala wu ta sala wu tirhiwa. Loko hi pfarile hi na van'wani va kombela leswaku hi tshunxeka. Swona mfambisi, a hi khongeleni. Tintswalo ta Xikwembu Tatana, rirhandzu ra Yesu Kriste n'wana wa xona, moya lowo kwetsima a nga yena muchaveleri, sweswi va hosi ha khongela na ku ku khensa tintswalo leti hi kombeke tona kusukela ni mixo ku fika nkarhi wa sweswi. Tshunxa malanda ya wena Xikwembu ya famba hi ku rhula, u va katekisa hinkwako lomu va yaka kona, u va basela tindlela, va famba hi ku rhula loko va tlhelela emakaya lomu va humaka kona, sweswi ni laha ku nga heriki. Amen. Hi khensi a ho tlhelela ekaya hi ya tiva na kona. Oh, cheriwinyana mati. Hayi ta chela. Ta chela ma kona. Trouble.